E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtec so tinele. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Un, dos i un, dos, tres i. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. I tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Setar, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Drink responsible. Hey Matilda, kon bo hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon bo hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon bo hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Prepara! Hunto. ku Kooyman pa tur loke bo mester pa gosa di e temporada di karnaval. Kooyman tin tent, parasol, coolers, stoel i foldable tables. Pero tambe speakers, barbecue grills, yerba artifisial i hopi otro produkto pa set up bo kabel pa bo disfrutá di e paradanan i selebrashonnan di karnaval den tur komodidat. Subi riba nos website kooymanbv.com i chèk e deskuentonan riba e produktonan p'e temporada di karnaval den e folder di Kooyman. Válido te ku ocho di februari. Karnaval 72 huntu ku Kooyman! Bo purbe caba, abo loco pa dale. Wendy's su chicken tenders, masha crispy mes. Cu cinco diferente saus, semper coy ta di mes. Taki bo sa di e sweet chili scorching hot, honey mustard sauce, honey barbecue y e signature sauce. Nobo nobo na Wendy's, chicken tenders di Wendy's. Sa cu tin cu purbele, saus e coy pa mi wak. Dip, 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 dip. Wendy's chicken tenders. Bin purba bo saus faborito, obvio ta Wendy's. Share your Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman! Eating Pringles, tasting nice así. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share your Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival Moments y gana 200 dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Sinti e energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Durante Carnaval, percura pa bo keda bon hidrata. Bishita web Aruba su Water Station pa refill bo boter di awa gratis. Godito ta warda bo na playa na Vondelaan 6. Dianan di parada di mucha, prome di februari, Lighting Parade, shete di februari, y parada grandi, dje di februari. Y atencion! Nos ta na San Nicolas tambe, na Bernardstraat 235, durante Parada di Mucha 8 di februari, Parada di Luz 12 di februari y Parada Grandi 4 di februari. Awa, bo motor pa Carnaval! Loke ku bo ke, aki na Bon Tire sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tire, awel na Bon Tire bo ta haye. Bon Tonti Bon Tire, Bon Tonti Bon Tire, Norti Bon Tire, Van Norti Bon Tire. Tire bon, tire di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo outo na Bon Tire, kambia bo seta na Bon Tire, laba bo outo na Bon Tire, paga bo lusnan den e dashboard. Bon Tonti Bon Tire. Van Norte Bon Tire. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta riba un djamars awe y nos ta contento di tei un biaha mas cu bosnan pa nos informa bo riba tur loke ta pasando ariba nos isla. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Si bo a come caba. I si bo ta buskando algu di kome, nos tin e restaurantnan mesora. Por ehèmpel, na Gloria bo tin Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks ku feita den pan ta habrí, Olive Garden, PF Chang. Bin un rato, para den e parking lot, drenta Gloria, bin kome dushi den oranan di dia, durante henter dia te ku anochi. Atardi trankil, mira bo pelikula den salanan bo mesa kompleto ku nan tin einan pa bo sinta komodamente mira bo pelikula. P'esei nos ta warda bo na Gloria na e momentonan aki. Taco Bell, awe ta djamars. Sí, awe ta djamars, anto mesora mi kier rekorda bo ku djamars no ta un dia laf den siman. Awor tur djamars bo ta haya un sorpresa na Taco Bell. Tur djamars Taco Bell ta bin ku un promo nobo ku ta disponibel solamente e dia ei. Por ehèmpel, pa selebrá e era nobo di Taco Tuesday na Taco Bell, nos ta ofresé nos dushi combo di Five Layer Beef Burrito pa solamente ocho bintisinko. E promo aki ta disponibel pa awe so. E Five Layer Beef Burrito pa solamente ocho bintisinko. Awe so, bishitá Kini Kini, patras di Korte, Santa Cruz, Sasaki i Palm Beach for di diesunor di mainta te ku diesdosor di anochi. Ah, nan ta warda bo. Tambe, nos kier a korda bo tambe ariba Ritz ku tin e special merdia awor aki. Ritz ta na Dakota, Ritz ta na Sabaneta, Ritz ta LG Smith Boulevard i tambe Ritz na Bubali. Nan ta warda bo na e momentonan aki pa bo bin saboreá bo special ku nan tin prepará pa bo. Urataka Center tambe ta warda bo. Kòrda bon, Urataka Center tambe ta habrí pa bo pasa bo dia, dal un poko serbes, dal un koi bebe nan, dushi ambiente. Pero tambe na Urataka Center mi kier rekòrda bo mesora ku nan tin pa bo e loke ta e e special merdia. Nan ta prepará un special pa bo tambe, kumindanan dushi prepará. Tambe nan tin chicken wings. I no solamente chicken wings, pero tambe nan tin pa bo, ademas di chicken wings, nan tin pizza, etc. Figo ta na Dakota, pega ku Ritz na Dakota, habri kaba n'e momentonan aki i nan ta sera te ku anochi. Bo tin gana di kome pasta, bo mes por krea bo mes un pasta, pasa un rato, saborea un pizza tambe di bo gusto na Figo. Terras Bar and Café, nan ta habri sinku dja tardi. Anto ora nan habri, di sinku pa shete kaba tin special riba e cocktailnan. Tambe nan ta habri te ku ora nan lat di anochi i un ambiente, un bon kuminda, tur esaki nan tin pa ofresé aya na Terras Bar and Café. Red Fish ta keda ariba Sasaki. Orange Plaza, einan nan ta situá. Nan ta warda bo. Abo ke filet di piská, bo ke mochi di piská, bo kier piská kora hente, bo ke kabaron, bo kier kalkó krioyo, pasa un ratu, bin kome na Red Fish ku ta warda riba bo, awor aki te ku oranan di anochi. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Tene kuenta ku nan mes ta bo dilanti, nan ta saka e kuminda, pasobra abo ta mira e kuminda i bo ta disidí kua bo ke. I e preisnan ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn na Aroneis. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, desayuno for i tren pan kaba shetor. Wendy's ta habri, ta sera un or di mardugá. Pasa Wendy's un ratu. Kowloon Restaurant. Ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Awe nan ta será, mañana ta habrí pa bo bin sinta kome den nos dining room òf piska buska bo kuminda pa bo bai kuné. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Bo tin gana di kome un special, bo tin gana di kome un piská, un salmon, awèl bo tin gana di kome appetizer, mussels, tambe escargot. Yega na The Grand Fish ku ta warda ariba abo n'e momentonan aki. Kòrda tambe ku nan tin un menu pa dia di San Valentino. P'esei, dia dieskuater di febrüari nan ta warda bo pa bo bin kome. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo, tende? Anto, bo por kome saludabel, baha peso, pannan hòrná den Subway mes. Sí, wrap i salada tambe nos tin. Café Marilí. Esaki ta e kumindanan stobá rubiano. Ora bo pasa e santananan di playa, ku bo ta topa e promé retònde, wanneer bo pasa e retònde na bo man drechi bo ta hay'é. Sinku ocho tres, unu ocho ocho nuebe. Marina Pirata ta será awe, pero mañana ta habrí bèk pa e pueblo. Sí, pa bo bin sinta riba e pir. Rondoná di piská pa bo saboreá bo seafood. Sí, e Five Star Soup tambe ta ei pa bo. E sòpi ku Didi ta traha i ku ta hasi milager. P'esei Didi ta ei huntu ku nos tur dia aya na Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken, e galiñanan sabroso ta warda bo. Esei ta KFC, Kentucky Fried Chicken, ku ta na Santa Cruz, bo ta haye tambe na San Nicolas, Palm Beach, den de La Sallestraat. Pasa un ratu, bin Kentucky, bin kome dushi, e galiñanan sabroso. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto e loto di dia ta pará na 52 mil florin. Loto 5 ta pará na 160 mil. Mini Mega Plus pa awe, skucha mi bon, Mini Mega Plus pa awe ta 1 miyon 325 mil florin. Anto e ora ei buska bo loto, kumpra bo Instacash na bo rebendedor preferí, anto e mashin mes ta saka e ganadó. Tambe hunga bo wega di katochi ku Lucky Tree, dal bo multi extra riba dje i gana hopi plaka hungando e weganan di katochi ku Lucky Tree. Marichi Printing ta ei pa bo, tene kuenta ku Marichi Printing awor aki ta e e imprenta di shirt ofisial pa loke ta The Lizard, ok, Kaken. Anto esei ta ku e shirtnan ku nan tin geprint ofisialmente pa bo bai wak karnaval i kolorido i dediká na e Soca Monarch King ku ta Lord Lali ku ta e king. Anto e shirtnan na Marichi Print bo ta haya nan kumpr'é. Nan di diferente size pa bo bai kuné. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Ok? Anto nan ta warda bo. Manera bo merdia nan tin lunch. Fui trempan desayuno ta warda bo i nan tin kuminda kayente bo merdia pa bo bin sinta kome aya na Eden Garden. Na Piedra Plat nan ta keda i nos ta kontento di risibí bo i duna bo un servisio ku un bon kuminda pa bo saboriá. Hardcore Fitness Center Hardcore Fitness Center ta habri fo'i trempan, sinkor di mardugá, kuarto pa sinku kaba nan tei pa bo hasi ehersisio i nan ta keda habri te ku oranan lat di anochi, dies or. Bin train, tene kurpa den kondishon. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo entrando despues di karnaval. Pero djabièrnè awo wega e bingo gratis pa e pueblo. Anto Bingo Aruba ta parti hopi plaka. Ben ku sa prepara pa dia diestres p'e wegi bingo. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi, tapa kòrá, e serbes di karnaval. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto di tur momento ta di Pringles, e snack di karnaval. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe, kòrda riba Purina, e kuminda pa bo maskota. Bo kachó, bo pushi meresé di kome bon, anto Purina ta e kuminda ku bo mester duna bo maskota. Kòrdando bo tambe riba ProLift, Showroom ta keda na Eagle Bowling pa bo forklifter y pallet jack, electric, gas, gasolin, diesel, tur tipo tin. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Testnan di sanger ta masha importante pa bo haci. Ante ora ey mi kier recorda bo pa bo pasa na Laboratorio Familiar. Bo por yama pa mas informashon 583 14 15. Tèsten di sanger pa bo kontrolá bo suku pa prevení diabetes. Tèsten di kolesteròl i triglicerides pa prevení malesanan di kurason. Tèsten di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta posibel aya na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen ta warda riba bo, sí, Molen ta warda bo, anto Molen kier informá bo mesora ku nan tin ambiente te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Esei ta ku Molen, ku tei pa bo, Molen. Tambe kòrda ariba Food Fit i Birkenstock. Backstage Salon. Footfit Birkenstock t'ei ku e sapato, slof, sandalia konfortabel pa bo pia. I Backstage Salon ku tambe ta ei pa bo kaminda ku Backstage Salon ku ta ei pa bo pa bo manicure i pedicure. La Moderna ta e pakus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Kora bon, mucha i adulto, nos tin paña pa bosnan aya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Tambe Island Finance ta warda riba abo, Island Finance ta warda riba bo, kaminda ku nos por duna abo un préstamo, un préstamo pa asina abo por hasi bo soño bira realidat òf bai hasi un biahe òf hasi proyektonan ku bo tin pendiente i bo no tin e finansas kompleto. Wingtun Home Center ta warda bo. Sí, nan ta keda na Rudolf Arendstraat. Pasa bishita nos un rato, bin buska tur bo mueblesnan ku bo mester. Sèt di sala, sèt di komedó, sofá. Kashinan pa kushina, pa baño, pa sala, pa kamber. Nos ta warda bo na Wintun Home Center. Pasa na Wintun i keda kla mesora ku tur e pañanan, ku tur e mueblesnan ku bo tin mester. Bo mester di weya, nos tin tur tipo di weya, bo sa, pa bo kas òf tambe pa bo restaurant, pa bo hasi bo kuminda. Tur tipo ta yo, glas, tur tipo, sea pa biña, pa shampaña, Pa sirbi refresco, pa bebe awa, bin bishita nos un rato aya na Wing Tun y nos tin layaway plan. Caminda bo por paga poco poco, nos no ta cobra interes. Un prijs nos tin ariba e productonan cu nos tin, e mueblesnan cu nos tin. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto nan tin e airco nobo pa bo. E ta un last lap sale di Boreal. Esei ta un Cool Squad tene pa bo. 5689593 ta e number di telefon di Cool Squad. Pa abo manda pidi bo airco. Pasobra awor ki tin special riba airco. Bo tin ku probecha. Tin airconan ku ta sold out, pero awor ki nan tin un Boreal aki na prijs special ku abo tin ku probecha. Candle oil, e miho azeta, e butter kòrá. Tapa pretu, Den tur supermerkado bo ta haya candle oil, candle oil, e mihó azeta. Butter kòrá tapa pretu. Busk'é, nos ta warda bo den tur supermarket bo por bai ku e azeta aki. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos, tres, kuater sifra Premionan bon bon pagá, sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Ecotec, e baki grandi pa haci limpieza rond di cas. E bakinan residencial y comercial ta di Ecotec cu un tremendo servicio. Autocar ta warda bo, autonan cu bo ta buscando, autonan SUV, auto pick-upnan double cab, e autonan sedan, etc. Autocar tine pa bo. Tambe, kòrda ku nos ta sere deal mesora si bo ke. Kampion Self Service tambe ta ei pa bo. Kampion Self Service ta warda bo. Ey, nan tin poko champou, nan tin pargo. Ey, e hendenan ta baha, nan ta baha riba e piská ruman. Sigur no? Ey, mulato tin, konofes tin, piská kòrá di plato tambe tin. Ke men pasa kampion, buska bo piská. Nan ta warda riba bo, si bo yo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, pan dushi, ey, frio masha dushi men nan tin tambe. E frionan sabroso ta warda bo. Bin kampion, nos tei pa bo. E pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, mainta tren pan, tur tei. Na kampion. Smart Systems Security. Abo ta buskando un kompania pa asina instalá bo sistema di alarma, bo kámara di seguridat, pa asina bo biba trankil i tin tur kos kontrolá rònt di bo propiedat, un ta problema. Smart Systems tin e servisio aki pa bo. 588 4259 Nos ta instalá tur kos. Smoke detector tambe nos ta pone. Esei ta Smart Systems. Oxy Plus, kuater kapsul bo ta bebe pa dia shon. Anto bo ta kompletamente. Bo ta rèk bo bida ku un par di aña. Dikon? Pasobra Oxy Plus ta bon. E ta kontrolá pa bo no haya grip. E ta kontrolá bo kolesteròl, bo triglicerides, bo preshon, bo suku. Kuater kapsul pa dia bo ta bebe. Bo ta bai na botika Dakota bo ta haye. Nan tin asta premio ora ki ora bo kumpra, bo tin chèns di gana un desayuno ku Oxy Plus. Koi manchonnan tambe ta ei. Kooiman, sí, Kooiman tin un katalòg kaminda abo por bladra den dje i bo ta haña tur loke Kooiman tin ta ofresé komunidat di Aruba. Kooiman ta keda ariba Wativos Boulevard. Bin bishitá Kooiman. Kooiman ta warda bo i Kooiman ta kla pa sirbi bo tur dia ku materialnan di konstrukshon. I nos tin K-Finance tambe. E ta pa bo kompletá loke bo falta si plaka kaba ku bo. nos tene na material y bo ta paga poco poco. Bin bishita nos un rato. E restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar babou di cura di airport ta un di nan cu bo tin cu pasa dal un drinks y come algo. Canti awa. Tambe bo por bin aki na Ke Pasa cu ta habri pa lunch y dinner. Café de Plaza, breakfast, lunch, dinner aya na Seaport Marketplace. Bo bay bani hotel, bo ta haya Sopranos. Bo por dal un dinner tambe na Tango of Fishes and More of breakfast, lunch, dinner na Salt and Pepper. Si bo kier bay bandi lama, bani babou ya, bo ta haya Mumba y Hadicurari. Tur dos t'ey. Anto bo ta haya e ora breakfast, lunch, dinner y ambiente tambe den oranan di anochi. Airtec ta warda bo, si, Airtec tin airco. Na playa ta situa e gri tey cu un special ariba e Valentine's Sale. Valentine's Sale, 695 florin e airco su prijs ta cuminsa y ta airconan marca gri y ta un regalo di Valentine's Sale cu nan tin pa bo. Airtec, Curiestraat 2. Apex, Barcadera ta keda, anto nan tin e cement fresco, pasobra nos mes ta empaket'é pa bo hasi bo trabou di construccion. P'esei, no lubida ariba Apex. Tambe, nos tin santo pa basha, santo pa pleister, nos tin bloki, pavers, klinkers, tur ta warda ariba abo y esei ta na Apex. Mientras tanto, Post Aruba NV, sí, Post Aruba NV tin servicio corporativo pa bo compania di courier y di bode. Esey ta Post Aruba NV. Post Aruba NV, bo ta yama nan 592 0804, anto bo mester un trabou, un servicio di courier y bode. Awor no ta problema, pasobra nan ta duna bo e servicio ey. E ta un servicio corporativo, ta pa companianan. Cu loke tin dolor di cabes cu bode in house, bo ta haci uso di nan servicio y nan ta deliver tur cos pa bo. Esey ta Post Aruba NV. Blossoms Restaurant. Blossoms ta un lugá kaminda bo por yega trankil ku bo grupo di familiar, amistatnan etsetera. Anto bo ta bai kome, nan ta kushiná bo dilanti. Aha. Bo dilanti nan ta kushiná. Anto bo por join e kushinamentu ku un ambiente masha dushi mes. Esei ta Blossoms Restaurant. 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant ku ta warda riba abo. Meskos mi kier rekorda bo ku un seis sinku ta e number di forenses. Bo ta envolvi den un aksidente, no duda, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora e yega na bo seguro tur informashon t'ei i loke bo kier ta pa e proseso pa drecha bai rápido i esei ta danki na e trabou ku un seis sinku di forenses ta hasi. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, e ora ei no duda pa yama A to Z. 741 4810 ta e number di telefon di A to Z. Tambe trabou di construction nos ta hasi. Por ehempel renobashon, bijbouw, tur tipo di trabou nos por hasi pa bo di construccion. Ku A to Z, 741 4810. Tuma kontakto ku nos. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, pa lasta un container hib'é di un lugar pa otro. I tambe nos ta bende santo, anto nos santo ta santo aprobá, akreditá pa trabounan na Aruba. Ke men ta santo ku ta akreditá, aprobá p'e trabounan ku ta wòrdu aprobá dor di DOE por ehèmpel. P'esei Atco Heavy Equipment t'ei pa bo. Office Systems Aruba tambe t'ei pa bo. Office Systems tin tur material pa bo ofisina. Ordeners, pen, potlood, markers, nietmachine, boxen spesial, agenda, notebooks, bo mes sa, markers di tur koló, permanent, non-permanent i hopi kos mas ku nos tin pa bo. Muebles tambe nos tin, no? Sí, e stul di setondes, e stul pa kuida bo lomba. Nos tin desknan, asta desknan adjustable, ku bo por subi, baha, traha pará òf traha sintá. pa bo adjust na bo altura ku bo ta deseá pa traha mas kómodo posibel. Office Systems den Frankrijkstraat. Personal atento ta kla pa atendé bo. Nagico! Sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, sigurá di bida, sigur di entiero, sigur di biahe, tur kos den un pakete si bo ke, na un bon preis. Tuma kontakto awe ku Nagico i disfrutá di e benefisionan ku Nagico tin pa bo. Tambe Nagico tin e Carnival Scratch. Carnival Scratch kaminda bo tin bo number di polisa. Bai riba nan Facebook, bo ta haya e kampaña, bo ta hink'é den nan e number di polisa den e sistema, anto bo ta scratch i bo ta gana premio, bon di gasolin i hopi premio mas ta loke nan tin pa bo. CarQuest e ta keda na Piedra Plat. Bo mester laba bo auto lag'é limpi, bo mester di tapijt pa auto, bo mester di tapa di wiel, bo mester di wiper, taira, bateria, tur kos ku bo mester e ora ei bo ta haye aya na CarQuest na Piedra Plat. Nos por order piesa pa bo tambe na CarQuest. Fast Ticket and Branch. Fast Ticket and Branch ta ei pa bo 583 5353. Kaminda ta skibí Packages 24/7 pariba di Wendy's. Einan e ta situá i nan tin e servisio di bende bo loke bo ta deseá. Por ehèmpel, si bo ta biaha, nos tin tur kopa bo e ticket pa bo bai biaha. Nos ta duna bo e servisio manera mester ta. Ecogas tin e bòt di gas chikito, esei ta Ecogas. Ecogas ta ei pa bo i nan tin e bòt di gas chikito, e ta keda na Tanki Flip i tambe na na e ta keda na Tanki Flip i na San Nicolas. Tanki Flip i San Nicolas. Anto bo sa ki ta pasa, bo no mester ni baha for e auto, bo ta paga na bentana. Anto bo ta paga i ora bo sigui kore nos ta saka e bòter bashí, nos ta pone un bòter nèchi, limpi, yen pa bo bai kuné. Esei ta Ecogas. Mi kier rekordá bo tambe un biaha mas riba Kampion, bo bai buska bo pargo, e piská ta bayendo manera pan kayente, mi ta konsehá bo bai tren pan buska bo piská, bo mulato, bo konofes, piská kora di plato, chicheibi, tuna na mochi, filet di piská i tur hopi kos mas nos tin pa ofresé e komunidat di Aruba. Asina ta nos ta warda bo. Laga mi kuminsá ku algun informashon pa e komunidat di Aruba awe. Nos ta yendo hopi, bo sabi, pueblo ta masha atento mes ariba loke ta e e diferente desaroyo rònt i nan ta krítiko tambe i Por ehèmpel, nan a konstatá ku den e tripnan di turista, yen di e UTV-nan ta kore ku number kòrá ainda, kòrá ku blanku. Esaki ta kos djawo, no? Kòrá ku blanku. I asta tin hende ta aserká e turistanan bisa nan, Shon, abo ta bai ku e UTV-nan aki ku bo ta hür, pero tene kuenta ku no tin number kòrá ku blanku mas. Ke men, e pregunta ta, ken ta kontrolá e konan aki? Dikon nan ta kore ku e plachinan kòrá ku blanku ketu bai? E ora ei, aparentemente, segun mi, tin diferente departamento ku ta ku ta kleurenblind. Pasobra nan no por distinguí e blou ku e kòrá ku blanku. Pasobra si bo ta laga nan kore asina aki, tur ku turista, etcetera, Anto e plachinan aki, si ta un lokal, bo ta un kayente. Si bo ta turista, aparentemente nan ta mishi ku bo pasobra nan por perhudiká bo. Awèl, e ora ei, ta un free for all tin na Aruba, kaminda ku e vehíkulonan aki ta koriendo ketu bai ku plachi kòrá ku blanku. Pasobra si ta bon, a pasa un aña ku e plachi blou ku blanku t'ei. I Ke tu bai bo ta haña ta kore ku number plat kòrá ku blanku, anto e ora ei something wrong, manera e chines ta bisa, something wrong. Na Kunuku Bou tambe tin algun kos ku ta pasando unda ku por ehèmpel na Kunuku Bou Kaya Dansa, na Kunuku Bou Kaya Dansa, banda di Kaya Dansa uno bai ariba, e koki tin un par di luna ku nan a koba. I ke tu bai nan no a tapa e buraconan aki. Un par di luna. Nan ta papia di ocho luna. Mi no sa si ta ocho luna, pero nan ta papiando si di lunas. Esnan ku di bebanda papia di ocho luna. Ku nan a koba e kaminda aki i te awe nan no a tapa e buraconan aki. No a tap'é, no a yen'é ku asfalt. I asina di mas kaminda. Mi no tin problema ku desaroyo i trabounan, etcetera, etcetera. Loke mi tin problema ta ku ora boso kaba di tira e kabel, boso kaba ku e trabounan, esaki ta, mi ta, e ta bai na e kompanianan di utilidat. Shona bos tin ku buska un manera pa laga tira asfalt bek òf bos ta traha bruhá pasobra aparentemente esun ku mester hasié no ta hasié. Dios sa ke sa ku e mester ser'é, e no sa na unda e koke no ta bon. Bos mester hasi algu urgente ku e situashon aki pa ku e burakunan ku tin kaya dansa ta un please e departamentonan konserní manda boso hendenan Bai sera e kobá aki ku boso a hasi pa trabou masha nechi, komo debe ser. Mi no sa kua departamento a hasié, pero si ta e kaso ku bisinan ta wardando pa lunes kaba pa nan ser'é bèk. Ku no kabou, kaya hopi malu i ta bani kaya dansa number uno bai ariba. Den klep tin konan ku ta preokupá Habitantenan nan a tuma nota ku awoki gewoon asina aki tin hendenan adiktonan, personanan ku problema ku adikshon ta gewoon bai drumi. Un korchon bentá kon ku ta, esaki ta den e zona patras dje kasnan den Irenestraat. Anto drumi riba tereno etcetera i naturalmente nan ta spera ku algo esaki di ken? Esaki ta pues den un dje kas patras di Irenestraat. Einan ta kaminda ku ta pidi atenshon pa e situashon di e adikto ku ta drumí e trasnan den hig di solo tambe pa kolmo i ku mester buska un manera pa atendé ku e situashon di adiktonan aki. Na Hooiberg Tambe, aparentemente Santa Rosa a kita baranka for di area kaminda dam ta. I esei ta bin ku su problemanan pasobra e porkonan riba dos pia, no tin otro palabra pa nan, e porkonan riba dos pia ta djis bai benta sushi e trasnan. Ta pidi Santa Rosa pa por fabor pone barankanan bek. Pone e barankanan bek. Nan ta bisa ku ta Santa Rosa a kita e barankanan aki pa yega na dam. Anto e konsekuensia ta esaki. Pasobra hendenan ta howon mira komo un eskondite i ta bai benta sushi ei tras nan. E porkonan riba dos pia. Abo benta sushi aki, abo ta un porko riba dos pia. Tambe otro kaminda mas ku tin ta E den e area di Wendy's en Santa Cruz tambe ta pidiendo pa algun tempo caba un atencion pa cu e caminda e area di cana, muchanan cu ta cana bay school, hende cu ta cana bay trabou y adulto mayornan tambe cu ta pasa e banda, casi no por pasa e banda. E caya ta druk tur dia cu tur peligro cu por presenta. Anto nan ta pidiendo na e ploegnan, si bo pasa nan anto dal un clean up pa duna e espacio necesario pa e peatonnan por move. Esaki nan ta cosnan cu pueblo ta manda pasobra pueblo kier pa e solucion pa e conan aki. Pueblo tambe ta mira e peliger, pueblo ta mira e necesidad cu den nan distrito, den nan bario tin cosnan cu mester tuma lugar. Anto prome cu bak a hoga E ora ei ta bon pa laga tira un plug bin dal un clean up einan y esaki ta pa nort di Wendy's na Santa Cruz. Pues nan ta warda e plugnan yega pa atende ku e situacion aki. Un otro area mas ku tambe mester di atencion ta un di e bunkernan ku tin ku nan ta bisa WW dos. No no esaki ta otro ku nan a bay bishita. Aha, si, ah, Segunda Guera Mundial, si. Ok, anto ku ta aparentemente Monumentenzorg, mi no sa si ta kai bou nan, pero un tata... Mani Wimco, toch? No, si kuminsa kita na... Si, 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 nami. Archivo Nacional, Mani Wimco? Mi sa si, si, no, esaki ta... Anyhow, esaki ta un, si, nan ta bisa, por ehempel, mayornan ta bisa ki nan, mi yunan a bai bishita e monument, e bunker, aha, di Segunda Guera Mundial, ku jammer genoeg Monumentenzorg no ta hasi nada pa mantené i a topa ku un landfill nobo. Na wèk ku e batterij ta metió? Di e bunkernan aki? Asina ta skibi. Ami no sa di e área ei. Pasobra despues ta bisa kinan ku na Wekhuis Batterij, meimei di e kasa di FCCA, tambe tin hopi sushi. Mi no sa, pero si kuminsá kita un otro item, si, pero bo tin esun di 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 e bunker di Segunda Guera Mundial. Segun mi e bunker. Pa mi ku ta na Franse Pas, si mi no ta hera. Anto e otro di Wekhuis Batterij tambe esaki ta sushinan ku tin meimei di e kas di FCCA ku ta preokupá esnan ku ta biba e banda i ku ta pidi atenshon tambe por ehèmpel di Bureau City Inspector etcetera pa atendé ku e situashon. Si tin un hende ku ta kore riba kaminda i ku por tira bista pa mi pasobra bo a papia ku un amigu di nos polis e di ku mi m'a mir'é no kos di notisia m'a skucha mi nòmber wòrdu menshoná. Pero bo sa di berdad mi no a pasa einan. Pero mañan mi ta bai tira bista ora mi subi dienst ariba e situacion di plachi zinknan cu tin caminda ex deposito di Wimco tabata ta na Dakota. Bo ta corda tin tur e plachi zinknan poni enanan? Mi kier bo hende pasa pa mi wak si ainda e plachinan tey. Pasobra a pasa algun dia y esnan cu a cambia dak etc. A gewoon pone e plachi zinknan eybou canti caminda brother. Gewoon. Anto si tin un hende ku ta riba kaminda na momentonan aki anto por pasa einan pa mi, tira un shot pa mi. Wak si tei ainda. Mi ke djis wak si ainda e plachinan ta bentá i bou. Si no e ora mi tin ku bai hala orea di mi amigo di KPA, mi se, Hermano, ainda bo atendé ku bo bario. Bo no ta polis di bario, bo ta straatding si, pero ta den bo bario. Ah? Ke men e ora ei boso pasa einan, anto mand'é pa mi na 733 44 44. Si e tei ainda of si e no tei, tira un shot pa mi, e ta banda di muraya di ex Wimco na Dakota. Einan, tira un shot pa mi, segun mi e ta bou di atko enanan, banda di muraya einan poni di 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 ex Wimco, e bou e ta ta bentá basta plachi ku ta un peliger. Hende bo kana, etc. Pasobra plachi zinnan tin un par di siman, mas ku un luna, bentá i bou despues ku nan a kita dak. Awor ken nan ta wara bin kohe? Aba kambia bo dak. Anto bo ta laga e plachi den bou? Mi ke meta ki tipi hende iresponsabel bo ta, shon? Ta asina nos a biba na Aruba? Mi ke men bo no tin bèrgwensa? E koki mester duna un but. Polis mester duna un but. Bo no por hasi kos ei. Bo pone, bo mester a lant'é bèk. Pero bo por ta laga simannan largu pasa bai, bas ku luna, dos luna, ainda no por lanta e plachi. Pero si un hende ta pasa e banda, mi ke sa si mi amigu polis a hasi un tarea di dje. Si el a hasi su huiswerk, pasobra e ta ta kore mardugá tras e ladron i nan a gara e ladronnan, pero den dia e tin da e tin ku traha dagdienst pa bai atendé tambe kesei. Ke men awor ku su shift kambia bai den dagdienst, Probablemente e lo bai atendé ku e situashon ku tin na se plachinan aki si. Esaki ta e plachinan, bo komprendé? Anto mi ke sa si nan a lanta nan. Si nan, si e outoridat a hasi nan huiswerk pa atendé ku e hendenan aki ku no tin rèspèt mas pasobra nan ta kambia plachi i nan ta laga tur plachi benta ei bou. Manera ta ken nan ta warda bin kohe? Nan mama? Bo ke pa bo mama bin lant'é dje bou? Esei bo ta warda? Pe bent'é riba su loma to bai bent'é afó kaminda mester ta? Mi ke men, ba kambia dak. Si ta negoshi bo tin, bo mes tin plaka. Buska un baki. Buska un baki, benta nan aden i bo ta deshasí di nan. Ta asina tin ku traha ruman. Pero anyhow, si boso pasa nan, boso wak nan ainda, Laga mi sa paso si no mi debe hala orea di mi amigo di cuerpo policial cu ta un no mi Dakota anto mi ke sa si el a cumpli cu loke el a bisa mi. Mientras tanto tin seis siman caba cu nan ta wak cu den e caminda riba e area hotelero saco di sushi benta pafo riba kaminda. Te men, si hende pasa tira sushi pafó di bo kurá, bo ta hasié limpi pasobra ta bo kas. I den e kaso aki, hotèlnan duna hopi hende trabou. Ful e kaminda bai te na Divi Links, atenshon, plugnan, chakinan, banda di Superfood, bai te na Divi Links, bo ta haya masha hopi saku sushi, plèstik, tur kos bentá. Riba e ruta e no ta bunita tampoco. Mi sa si un tempo ta tin hende constant ta haci limpi nanan, pero aparentemente mi no sa ki a pasa, pero e manera esaki mes tin un par di dia esaki a benta ebou no. Esaki tin un par di dia ke ta benta ebou esaki sushi aki. Anto mi ta pone mi mes ningun hende ta wak e koki, nobody ah ta mira e koki. Pa lanta e koki of departamentonan Selimar, Bureau City Inspector, boso tin un plug, laga nan pick up e koki, dal un clean up e banda rumannan. Bo mes sa, e no ta bunita. Bo pasa un dia bo ke bo ta mir'é, pero bo pasa tur dia anto bo ta mir'é, anto niun hende ta hasi nada, anto e ora ei kiko ta pasa? Ken mester tuma e inisiativa? Ken mester dal e prome stap? Ta e pregunta. Tambe un persona um, a haya un cartera, el a haye um, na altura di bushalte Jaranson. Esaki ta di Elis, Elismary Naomi Jansen. Ok? E ta nací na aña 2005, den 20 aña. Anto su cartera Kate Spade, marca Kate Spade, a wordo haya den bushalte. Anto el a wordo laga na loket di bushalte di Arubus na Playa. Einan ta caminda e ta. Ke men nan a pidi pa nos pas'é. E persona ku a e kartera entreg'é na e bushalte, loket di bushalte na Playa. E tin tur e ID etcetera den dje i por pasa busk'é einan. Tambe un otro keho ku tin ta ku den e área di ex Galeria Moderna, pariba di ex Galeria Moderna, tin un bendemento di piedra pisá, bendemento di droga. Kinan ta bira imágennan kon e adiktonan ta bin kumpra piedra, kumpra droga, piedra, e base. Ta un piedra ta pa nan huma. Ke men benta di droga. Tin un muhé dominikano. Un señora ta parse, no? Ta bende droga, si. E ta bai ku su auto, e ta e ta servisio a domisilio. Ke men abo komo chòler ta hasi bo bestelling, anto e ta bin manera Uber delivery. E ta bin trese e droga pa bo unda ku bo ta den su Nissan March. Awel. Awor tur hende sa, polis no sa. Awor polis tambe sa. Ata e auto aki, shon polis. Señor aki. Abo ta bisa, no, ta bisa tras dje auto preto. Tras dje auto. Mi no sa si auto ta envolvi, pero. Pero tras dje auto tin un. Muher dominicano cu. Ta pasa deliver base. Anto e ta duna nan na credit, anto dia cu gobierno ta paga bijstand. Pasobra nan ta den necesidad. Nan ta bay para efo na, ta na postkantoor ta pagina? Mi sa, diferente caminda. No, pero awor na transfer placa pa bo. E cholo tin cuenta di banco tu? Ah, bueno, mi no sa. Segun mi awor ki e ta asina ta bay awor. Nan a cambia sistema segun mi. Si mi no ta hera, mi no sa. Hera ta bende dos mes ta riba su cuenta. Mi ta cobra bijstand. Mi ta cobra bijstand que mi no por bisa. Pero, Ese ta un negocio redondo da, no? Sí, no, e nan ta para pafó einan. I kobra. Hasta, hasta bo paspoort nan ta, nan ta, nan ta tuma den beslag. Pero Pendiente Char, pago. e ta bai viaha tòg. E ta wòrdu ki paspoort. Bo ta bo komprendé? Pero esei ta e situashon ku tin den e área aki pariba di ex Galeria Moderna ku bendemento di droga, muhé ta bin bende, muhé dominikano ta bin bende droga einan, manera na dun pasa i chòr nan ta pasa kumpra. Tambe Esei tabata si. Nan ta buskando, famia ta ta pidiendo ayudo pa buskeda di un ser kerí di nan ku ta nashonalidat peruano. E tin un luna pèrdí. Nan no sa di dje i asta pidi polis pa duna un man. Ta ken? Ta Marco? No, Marco no, e ta na bida. Marco ta ei. Fernando Miguel Ardiles Sanchez. Fernando Miguel Ardiles Sanchez, famia ta pidi ayuda di tur di henter e komunidat. Si nan sa di dje di Fernando Miguel ku mas ku un luna ta perdí, si bosonan sa di dje pa tuma kontakto ku nan òf laga sa na polis pa nan por yega na dje. Ai ta yòn si Pascal. Ai ta basta yòn. Ke men spera ku nan por yega na e hóbennan aki ku famia ta preokupá paso nan no por haya su paradero pa algun tempu kaba. E gai ta nasí na aña 94, november 94, men tin 31 aña, ta basta yòn tòg. Tambe den e loke ta banda di Pos Abou, tin hende ku a manda kaba petishon pa DW, pero bo mes sa, DW bo manda e mail, nan ta kontestá bo i bo ta na man di e dos rumannan Lu ku anan ta disidí i nan ta dikta den DW i avp ta permití nan pa nan hasié tambe. Ke men, den kai di Texaco, Pos Abou, mata ta blòkia bista net na eskina, ok? Esaki ta un petishon di parti di outomobilista i habitantenan ku ta biba den e área di Pos Abou den e kaya di Texaco, esta e pòmp di gasolin aya pabou, i ta pidi pa busca un manera pa laga, aunke nan a notifica DOA, pero te ainda nada aun yega, pa ora bo sali for di e hanchi ey, subi caminda grandi, pa bo ripara. Auto, bicicleta, etc. Lo ta bon pa laga corta e mata aki y haci e bista uno mas miho pa esnan cu ta move riba caretera. Un trafico sigur ta loke nos kier ariba nos isla. Tambe ta tin un accidente awe di auto, un accidente caminda un persona sin rijbewijs tabata riba caminda. Un auto Hyundai A 55730 y un Toyota Yaris number 30963 ta e autonan cu accidenta. A comprende cu chauffeur di Toyota Yaris no tin rijbewijs y aparentemente e ta e persona cu a causa e desgracia. Tur cos ta indica cu e accidente aki tabata pa falta di preferencia. Basta daño material. E accidente aki a sosode na unda mi no sa pasobra mi coleganan a bay pero nan ta pone na unda e accidente a pasa. Pa comprende? Ante ora ei, mi por bisa bo ku ta tin un aksidente, pero mi por bisa bo ta na unda el a pasa pasobra nan ta bisa. Ta unda ku a pasa? Sí. Ke ta esun ku a a manda nan? Na Sabaneta. Awel, ta na Sabaneta. Sa keda Sabaneta tras di e gasoline station Sabaneta. Awel, e banda accidente a sucede anto, anto bo mira nos amigunan di Forenses 165 tambe haciendo nan investigacion hunto cu e policial pa asina seguro tin tur informacion. Chauffeur seria bo weis, dal un auto basta nobo. Tin hende rida? Ta tin hende rida. Ke men esey ta loke a sucede. Sin rijbewijs? Un di nan sin rijbewijs. Eso si, e problema cu seguro ruman ta pagao. No, pero awendia si bo den koba ripara cu ni cu bo no tin rijbewijs, bo no ta koba, bo dal auto, no ta koba, pasobra seguro no ta paga y kico, anto ora abo ta get away pasobra aparentemente no ta persegui hende. Tin hende ta dal auto sin seguro, sin rijbewijs, etcetera, y pa nan no ta nada pasobra nan ta get away. Pero anyhow, Sabaneta dos cuatro shete accidente ke sucede awe mainta. Ya, sin rijbewijs. Un otro keho ku tin ta y ku ta sagradamente tur mainta e problema aki ta y esaki ta den área di Tarabana. Aparentemente tin un par di kas di hendenan basta bruha ta biba den Tarabana. Skucha, skuch'é. Esaki ta pa bo skucha kon shektor di mainta poko hoben. Shektor di mainta bo ta haya hobennan bruha aparentemente droga tin di nan ladron ku ta horta bròmer esaki ta nan bida trese intrankilidat den un Bario na Tarabana. Awor si ta un biaha bo no ta wori, pero ta tur, casi tur dia mainta bo ta haya nan asina ki. Ora cu nan ta yega halto, droga, cu cabia horta tur caminda, horta broma, AKT, etc. Bo ta haya nan cu e situacion aki cu ta bira un molester pa e bario. Habitantenan ta fada, fada, pero e gainan aki ta sigui. Nan ta biba den cas sin coriente, nan ta biba Mane muchanan ku un tin mama, un tin tata, bandido, bai será, nan ta hòrta bròmer, nan ta hasi yen di kos i komete delitonan i kousa molèstia den bario. Ta manera nan ta untouchable. Almanan pèrdí mi ta yama e konan aki. Bo ta kere biba den un kas sin koriente, sin meubels. Ta manera Charlo House nan a krea den e área ei. Mi sa si e kasnan aki ta di FCCA. E kasnan eigenlijk den pasado tabata di FCCA. Mi no sa si ainda nan ta di FCCA. Pero esei ta konan ku tin den e bario si. Den Mandolinstraat, desordo ku ta stroba henter e área rònt den ora di mainta. Shete or di mainta e desordo aki ta sosodé kasi tur dia. E gainan ku mi ta kere te ora nan lanta. Esaki ta e ora ku ainda nan bai drumi. Esei ta e bida. Nan bida ta droga, hòrta, hasi desaster, etsetera, etsetera. Skuch'é? Esaki ta un distansia basta leu. Esaki un distansia di shen meter. Awor kòrda esun ku ta mas serka. Pero bisiñanan ta hartá. Nan ta hartá i fadá ku e asuntu aki di e bròmbernan aki. Kuen di papia a kaba. Tempu di papia a kaba, shownan. Awor ki ta tempu pa akshon. Minister Dowers, akshon. Duro ku dòwers. Duro ku dòwers. Ban ku Hasi un kos. Pasobra bo meta bia ta drenta huntu ku nan bai aden, bai atendé ku nan i bisa nan dos kos bèrdat tambe. I mean, ban wak kon bo ta hasi pa bo hende dakota. Pasobra bo bai steun riba Hendrik Tevreden bo ta bo ta bo a muri. E mea bai laga e bario. Anto tambe den e área Kaminda di Santo ku tin pa nòrt di riba Bank aya na Post Abou, si. Tin hende tira sushi tambe. Akinan tambe ta tira sushi. Wak akinan. Gewoon sushi bentá ariba e ruta aki. I esaki ta algo ku sigur mester di atenshon i nos reportero di kaya, ok, a disidí di bai hasi un reportahe. Nos koresponsal penshonado, eks polis, Malon Pieters a disidí di subi kaya, pasobra ke men ke sushedat ta yegando poko poko na Buguruy tambe. I promé ke yega Buguruy e ta sinti ku tin ku tuma akshon pa e no krusa di área di Hato Pos Abou bai direkshon di su direkshon di Buguruy. Laga nos bai skucha nos amigo Malon Pieters ta hasi su reportahe pa e pueblo di Aruba. Di e Camin di Santo cu ta keda pa nort di Banco Aruba Bank, di Aruba Bank, Camin di Santo bin ariba y manera bo ta wak esaki ta e cura di Xavier University, pero manera bo ta wak atrobe e nan a sin escrupulo ta bin atrobe ta bin y nan ta basha tira sushi kinan y memey dje tin bestia morto pasobra ta hole bestia morto un homber mira aki wak aki. Paribe tambe. E hanchi ki nan hacié limpi ki dia e trobe nan a hacié nan aki nan ta constantemente nan ta tira sushi wak oe. Bo como mi ki men ban ta serious wak. Con dje esey koe ta hole swa. No por. Mi ki men ta mane bo di nanan bisa mamai awo bai pika e sushi awo. Awo mi ta bisa nan tambe mamai bai tira e koe otro caminda no wak oki. Mi ki men bo ta bin tira e koe te ki nanan ban ta serious wak. No por guy no por no por. Jammer cu no. Nos no por tin camera of drone ta bula ta wak ki ora e hende aki ta tira sushi pero asina aki no por. Mi ta spera cu algo por haci y pa nan haci esaki limpi pasobra bo mester esaki ta un arteria hopi ora awa cay duro ful e caminda aki ta yena cu awa y e ta lastra e suciedad aki y e suciedad aki ta bay dal den e duiker pabao aya y si e tapa e duiker e ta bay over y auto ta hogi den nan pasobra e ultimo auto cu a hogi den nan bo por a wak ni e dak di e auto. A raportá pa bo trobe un bia mas pa 24 ora Malon Pieters. Pasa bon dia, masha danki. Nos ta keda un bia mas. Esei pues ta Malon Pieters. Malon Pieters aktivá akinan pa asina por tira un bista ta konta nos di un situashon di sushedat ku ta keda atras, imagina bo. E kos bira normal, hon riba kaminda pasa dòm sushi sigui bai, nada un pasa, ke men ta problema, e siguiente outo ku bin E tin ku bai dil ku e sushi bentá kant di kaminda asina aki. Pero nos a spera ku pronto polis por hasi algu na esaki. Pasobra e koki no ta bai kambia tanten ku no tin multa. I lamentablemente nos amigo di city inspector hasi un tremendo trabou den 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 hasi limpi despues yuda. Pero nan mester poko boa, poko buitengewoon agent van politie ku por yega klabá bo un but. Pasobra komo pasa bo un kayente. I e ora bo ta bay siña bo les no, pasobra oki dor ku no tin sanshon ñue ta wòri. Ta normal tira bo sushi i drive thru. Mientras tanto, bo mes sa, camera ta draai tur caminda, pero nos no haya chance. Ayer nos tabata druk cu otro cosnan y nos no a yega na pasa e lista aki. Esaki ta un lista cu ta trae di ayer a caba, pero nos tin cu pas'e pasobra ta pueblo ta mand'e pa nos. Anto, por ehempel, hasta nos tin video di detencion con E hende aki ta graba tur kos ruman. Wak kon aki wak kon polis ta pone orde aki. Ah, po hasi wega ku ku Alex Wernet. Hasi wega ku ne. Hasi wega ruman. El a saka su stick mesora pa pone orde. Sa kinan ke bringa. Skol? Mi sa este dia e para di di skol, bo sa. E para di skol e ta hasi ku mi. Anto polis a bai den akshon mesora pone orde ambo. Manera mester ta. Ke men aynan ke bringa, polis ta manda bo tera, pone bo na bui, anto Manda bo bai relax anto bo sa brother bo ta haya bo cayente tambe no lik op stuk ah. Pero Alex a hera dor den un lik op stuk e dan live. Si despues bo ta wak ta pusha wak ta pusha klop den aki brup ah nechi ke men di bo ta para ketu of ko e segun mi ta spela pushe bani bo bou tambe nana pasobra esaki ta cameranan riba caya moviendo y grabando tur accion di cuerpo policial. Ha, bai para banda, bai, bai. Ay, que brinca, que tu bai. Man mará me que tira boquete. Mará que tira No, amigo. Pero esaki ta e accionnan di carnaval cu tin den momentonan aki. Laga wak kiko mas. Tin dos mas aki Paskel. Nos tin ku kumika pueblo. Tende, tambe trabou di mantenshon den e transformatorhuizennan na Mabon ta kontinuá i esaki ta di nos amigunan di NV Elmar. Kaminda ta informá en konekshon ku trabounan nesesario pa mantené un suministro di koriente konfiabel, e servisio di koriente lo wòrdu interumpí, atenshon, Djaweps diesdos di febrüari. Djaweps diesdos di febrüari na Brazil un parti, Bayer Light, Kaya Bohí, Kaya Butishi, Kaya Kasuela, Kaya Magazina, tambe Kaya Pambatí, Kaya Parapete, Kaya Tapushi, Mabon, Mabon Kavel, Noord Curacabay, Rooi Kochi, Rooi Master, Sabaneta, Kaya Maishi Rabo. Tambe, ke men tur esaki ta trabounan ku ta tumando lugar ocho di mei te ku tres or di mei. Pues pa bo sa kon e situashon ta hinká den otro. Un karta tambe ka sali ku ta poko preokupante, sa yefe di mayornan, un karta ka sali di Sint Dominicus College i ta papia di no drugs, ok. E karta bisa lo siguiente, karta ke sali un den siman ke pasa ei, Atrabes dje karta aki nos ke trese konosementu di un situashon fastioso ku skolnan den bario ta enkontrando. Ta asina ku djaluna ultimo Rosario College a wòrdu notifiká pa un mayor ku riba kaya pafó di skol tin hóbennan riba bisikleta ta kore rònt ku ménos bon intenshon. I den e kaso aki un di e hóbennan aki a para na kura di skol i a mustra e alumnonan un òf otro hende ku lo ta kargá arma kuné, den e kaso aki machete, kuchú grandi. E skol a risibí imágen di esaki i a tuma kontakto di biaha ku polis ku na su turno a presentá di biaha i a tuma e denunsia i lo patruyá mas estrikto rònt di e skolnan. Tambe den kombersashon ku e alumnonan di dicho skol a bin saka afó ku e grupo di hóbennan aki ta konstantemente rònt di skol, esta Rosario College, Maria College Mavo, Rosa College. E hóbennan aki ta ofresé droga abiertamente na e muchanan chikitu i grandi. Mester remarká ku tin mucha a tuma esakinan pero a benta nan afó. Imaginá bo. E distribushon di droga ta asina habrí ku tur hende ku pasa banda di skol lo por wak esaki. Di nos banda, nos tampoko no ta laga e kos aki ketu. A tuma kontakto ku polis di bario kaba pa wak kon ta bai tackle e problema aki. Desde awe ta laga e muchanan drenta skol, skucha bon, esaki ta loke nan a pone manda pa e mayornan, desde awe ta laga muchanan drenta asina skol keda habri mainta. Ta pidi mayor pa no laga e yu su so pafó di kurai skol. Ora drenta trempan nan mester sinta bou kiosk. Lo pur, esaki ta Sint Dominicus College. Lo purba supervisá bou palo te uno di mei i despues lo manda tur mucha paden si mayor no yega pa buska nan yu. Skol no ta responsabel pa muchanan ku ta para bou palo pafó. Pa seguridat por warda paden. Kòrda buska bo yu na ora, no mas lat ku un ora i 45. Esnan ku ta kana na pia mester bai kana bai kas mesora òf bushalte i den kaso di emergensia nan por drenta kura di skol den besindario òf avisá un adulto òf mayor. Mayornan, por fabor, papia ku boso yunan pa nan no tuma nada i evitá di papia ku personanan ku nan no konosé. No ta aseptá nada ku ta parse mangel òf refresko. Kontrolá bo yu su tas regularmente i wak ku ken e ta komuniká ariba social media. Seguridat di nos muchanan ta den man di nos tur. Esaki ta kabesante di Sint Dominicus College, skol ku nos a bishitá tempu nos ta mucha i ku tabata skol e tempu ei Fred a duna nos les i kual entre otro ami a haya kanti man di Fred tempu ayá tambe. Mi no sa si Pascal a haya. No, no, no. Abo no, ami si a haya. Mi ta best of Fred Paulino, mi ta keda na bida mas awor. No, no. Fred, e ta Fred ku un nanishi di mas grandi ku ta tin. A mi haya Fred Tarcisius i mi haya e palo. E palo di basura corta na tres. E a dal un palo. E pone para dilanti, lomba pa tur, lomba pa klas. E tempo ta body build ta, no? 31 mucha ta wak con bo ta baha bo sla. Palo, un plato di rio lomba. Ese nan tabata yama paluli. Pero bo no, bo no por yora pasobra si no bo ta pasa bergüensa tin mucha muhé den klas. Hunga hober. Bo ta hunga hober, pero caminda cu paden bo ta na werki pero bo ta para tap tuma bo sla. Gaya bai yora despues, pero bo bai yora pasobra mucha muhé ta hari. Bo ta mimo. Nan ta mimo. E tempo ya, bo ta conoci e palabra bully, no? Awendia bo hari, ora bo ta hesla, nan ta bisa bo ta bully bo. E tempo ya frère, hendenan di misa, ta pasa bo dos sla asina aki, pa vi carton lin aki ku ta tira krijt den klas. Anto ami mester haña sla. Mientras tanto. Atencion mi amigo Yonchi Kok, Ay, no, e Yonchi. homber di Dakota. Yonchi, bo tin activa si, Yonchi. Nan ta, nan ta falta bo respet den bo Yonchi, bario. si bo no por haci e trabou aki, laga mi sa. Mi ta yama Clarisca Velasquez of David Besleb na San Nicolas como polis di bario of, Ken mi otro brother obi? E, Para bin versterk bo. E, e otro e brother polis di bario. Ay Dios. Mi no olbida su nomber. Pero pa bin playa, Esun ku tabata ateo un tempu, mi ta kòrda su nòmber aki. Un bruin, no? Si, un gai ku oskur. Si. Pa e bin, su yu tambe ta polis. Si. Na playa. Bo ta su yu pa bin hasi pone òrdu akinan. Pasobra mi amigu Yonchi ta fayando akinan. Yonchi, bo ta un hòmber ku tur hende ta steun i kere den bo. Awor bo ta laga e nan aki howon daña bo bario ku yen di plachi. Kisas mi ta bai yama Clarisca ku David Beslep na San Nicolas pa na bin playa un rato bin pone order riba e kos aki. Pasobra no tin manera. Pero anyhow, kon tal ku e placha ta ei, e pueblo mand'é pa nos i bisa nos ku nan ta ei ke tu bai. Ke men abo, abo Godfried, bo ta kambia bo plachi zinc nan riba dak. Bo ta bent'é riba kai, Bo kla. riba kaba. Kon ku ta, kon ku keda, nan ta bin busk'é pa bo, Godfried. Na Aruba nan ta bin busk'é pa bo. E plachi mester kana bai, e plachi mester kana bai dump. E ta bai dump. Sí, e ta bai dump. E kos aki ta pret, e ta tristu, pero ta un bèrgwensa si e ta. No, no ta Aruba ku nos konosé di pasado. No. I mi ta mira asina tantu imágennan ku ta yega serka nos na redakshon, pasobra nos ta para abri pa e pueblo, e pueblo tin mag di manda semper bai na reklamo tambe kinan, ta bos di pueblo tambe, ta resoná akinan, pero e kos aki tin di haber ku no solamente ku visibilidat, bèrgwensa, turismo. Aha, señor Arthur Dowers a mencion'é tambe un bek y nos tin un item riba esey tambe, pero e ta trece malesa tambe, chinchinguya, otro muskitanan cu ta bin pone neshi e denan ey. Laga nos controla otro si, pero antes loke mi ta sinti tambe falta di dje ta e sociale controle cu ta tini. Bo ta comprende? E pais a crece, Pero tin control social. Ta como te si ta ten mi tempo asina aki mi mester bai zin na mi cas. Tir'é dilanti cas. Bo ta un cuchi tilma ta bin. Bin su drabo. No, e ta coge bo na. A la acción di Corsou. E ta coge bo na bo kraag. E ta bisa bo, mira ki mucha! E ta coge bo na bo kraag bo ne na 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 bon hulandes y politie ta bisa bo, roep bo tot orde. Anto bo yega seca Ronnie bo tarda de No, punto. bo ta en resto. Ayer di cu mi ke palabra yama fanatic. Fanatic, si, yen yen a manda mi. Mi por a bin de palabra. Mi por a yega na e palabra e momento. Polis ta fanatic. Polis ta fanatic. O sea, bo ta kore pa tuna put, yega prome. Bo pidi un versterking, nan ta yega prome. Yega bula fi auto ahí, prome ke brek, prome ke para. Starskan hush. Sí, sí, asina ku ta bai te bai. Asina ku tabata bai. Anto, esei ta e situashon. Pero shonnan tin keho kinan di pueblo ke ta bai rumannan i bosnan no ta bai gusta no komo e departamento konserní. Pero laga mi prome ku bai na esei Mi no sa si e trailer aki ta ei ainda, pero ta manda mi un plezir. Esun di lado di skol, no? Nan manda si, nan manda pero mi no sa si ta ei ainda. Pero e no ta bon. Mucha nan bo kana bay skol. But, nan manda mi un plezir ta, mi no sa si nan aki ta e kaba, pero. Un chasis ta. Si, nan tin un trailer nan poni, mi ke men, bo por para trailer asina aki, anto riba sera. No. Awor, ta ken ta kontrola e konan aki? Mucha nan tin ku kana riba kaminda, i e ta banda un zebra pad pa kolmo tambe, paso tin un trailer para einan. E koki no por. Pero nos ei tambe ta trese otro peligro pasobra hobennan ta keda hoben, menor di edat ta keda menor di edat, un skol, un basisschool men por komprondé ei nan ei ta, e muchanan ma komprondé tambe ora skol kaba tin bia nan ta bula riba dje nan tunga nan por slip dal abou mi ke men di ta un peligro e ta, nan por herida nan mes tambe i mi no sa, mi ta kere ku outoridatnan mester grijp in si aki nan ei sea nan tin kran òf no kran òf huur un kran Hala e kos aki, kit'é fe kaminda, bai buska pasada di ken ta, anto kobra nan e gastunan. Eigenlijk si bo ta pará ku un outo asina aki, i manera e pikòp tambe ta pará atras, e trùk ta pará patras einan, tambe mester bisa bo ta bo ta hustu paña un un proces verbal, un e but. Acera ta pa peto. Nos tin ku buska un galiña rubiano pa Godfried, no? Aha, ke pasa atrobe? Nos tin ku buska un galiña rubiano pa. Kon asina? Pa bo siña papiamentu di Aruba, no? Mi ta kome galiña tur dia. No, pero nos ta busca un galiña rubiano. Di Kentucky, fried chicken. Ya bo ta, ya e galiña. Cos bo bo ta come. Ya, ya e galiña ta siña bo cu nos ta bisa neshi, nos ta bisa neishi. Neishi, si, baita. I kran, i kran. Nebo neshi. I kran aki ta takelwagen. Ah, si. Bon, takelwagen ta na Hulanda tambe. Si. Tiki tiki, bo ta mira, pero e ta. Bo ta adaptando, si. E ta wala yega, tiki tiki. Apart cu bo tin het mirador, pasobra awor cu ami ta esun cu tin hiba respondi, ami tin cu hiba respondi pa hende. Pasobra ami tin ku duna bo sunchi den frenta pa bo galiñanan ku ta mira bo. No, mi ta bisa no, bai duna bo mes. Pero pa bo komprende ku. Dikon nan tin miedu di aserká? Nan tin miedu di aserká? No, por tanto cos di hende, pero no tin admiración pa bo. De préstamo anto. Ah, Fia. oh, mi Tin rente riba. Bota, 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 bota domina cayo, amo. Mi nek, amo. Na Corsou ta bisa laga e nek. Ah? Pero tin otro preocupacionnan tambe den comunidad y esaki ta, eh, brother, e mi ta bisa bo, e pueblo no ta contento. Pero aparentemente, ora bo ta traha den gobierno, bo no ta worry. Pasobra traha Of no cumpli of no traha, bo ta cobra. Bintidos bo ta para na machine caba ta wak si placa pasa. Awor ki hasta via digital bo ta haye, pero ta con cu mi meta mira con ya dia 21 na ta bay pusha e cos den machine si placa Pa por pasa. si a- por si la, por si las moscas. Juist. Ke men, pero nos tin un problema, ruman. Nos tin un pueblo cu ta inverti y cumpra auto y no por haya plachi, ruman. Anto, un ta djawo, pa di dia kaba. I awe, as we speak, e ta mesun situashon. Anto e ora ei, mi ta puntra mi mes, bosonan ta laga e meu hendenei keda manehá e departamento di plachi number? Por ehèmpel, e persona ku ta hefe na e departamento. E meresé un premio, dos, duna e dos. Duna e dos mesora, pa por si acaso e pèrdè promé, E tin e di dos. E tin e di dos i spera. Como e miho hoofd di e seccion di plachi number cu bo ta laga e plachi number caba, anto awor bo ta bo ta bay ke men bo ta mane Speed ta bende pisca. E tin dies pisca, ora e bende shete, E tin stock no? E tin pa restock. E tin pa yama bisa, ey mama, mester mas pisca pasobra pisca ta cabando. Mi no por laga Godfried yega te den mi negoshi bin cumpra pisca, pa e mi se, sorry, no tin. Anto mi no sa ki, anto no si di Anto di fecha. fecha pa bin tampoco. E koki tin simannan andando. Minister Geoffrey Wever. Abo ta permiti tur e kon aki? Abo ta politicamente responsabel cu bo ta bisa e pueblo bay cumpli, pero ora e pueblo bay cumpli un tin plachi nunca. Hende ta paga auto, paga nan invoerrechten, paga tur ko, anto ora nan yega na momento nan a kere cu nan debe subi caminda cu nan auto, pasobra nan ta cumpra auto pa bay pa para. Y e ta un problema pa agencianan. Nos agencia ta bende auto, e auto no por sali, pasobra seguro no ta sigur'é si e auto no tin number. Companianan cu ta ta buscando number di truck no por haya e e co. Ke men companianan cu cu ta con ta bisa cu ta pone truck na servicio pa pa duna nan servicio na e pueblo, Sí, truck correcto. truck companianan priva. Sí. Nan no por keda cla pasobra nan ta paga Awor, plachi. awor. Awor, na, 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 anto nan ta, bo mester, nan ta bisa bo tambe, no? Um, si bo puntra nan aro, nan ta bisa bo, esei ta e poder ku nos tin. Pasobra, E ambtenaar. Sí, pasobra. E ambtenaar. Mi ta por ripi, sí, sí. E poder ku nos tin. Asina ta bisa bo. E nan, Poder ta un kos e nan ta relativo, bisa bo, sí. Shonan. Asina ta Anto, splika nan ka. anto, bo ta hiba un, un, un ministeriële beschikking, un desishon di Sí, sí, gobièrnu. sí, sí, sí. Kaminda bo ta haya number, por ehèmpel, pa un servisio di openbaar vervoer. Ke men no A. So A no tin, anto bo a bisa abo tin number kuatshin. Anto awoki gobièrnu duna mas mas Number pa bo bar, si. mas plachi, mas servisio di openbaar vervoer, Si. ku ta O òf T pa tu pa tur òf V. Ja. E hefe ta bisa abo, Tende, mi no tin pas plachi, anto manera como si fuera cu gobierno no tin poder pa duna bo abo, pa bo pa na un compania, bo ke haci transporte, bo haya bo bo decision di gobierno cu bo carta cu bo ta presenta, bo busca bo plachi, bisa abo awor cu no. Awor ami ta bisa. Bo, seri ki, ami. Minister nan ta bisa. Minister nan ta bisa. Ami ta bisa bo, mi ta busca yudansa huridico. Zij ta E cos contesta, ki ta zij ta overmacht. contesta di departamento di impuesto, e persona cu Sí, ta carga no ta cu e bon. numero. E no por. E e kos ki ta overmacht ta pasobra bo pag'ele, mi ta kumpli ku tur eksigensia, abo mester na mi servisio. Kon bo ta saka bo sòm bo asuntu òf mi ta kore sin plachi number? Òf bo mester na mi un garantia ku mi no tin plachi number, pero mi tin un karchi den mi outo pa si polis para mi. Pero esei ta Aruba. Esei ta e ambt, e e e grupo di ambtenaar tin biaha na Aruba, un grupo ku esei ta nan style di traha. Pero ruman den sektor privá e koe no por. No. Moe sa produsí. Anto tiene ku ta kontrolá. Pasobra Ken ta kontrolá ken aki? Un sektor privá bo tin ku traha, produsí pa bo paga e belasting, paga bo bo koriente, paga bo awa. Pero aparentemente sierto departamento di gobièrnu nan no ta kier verdèm. Mi ta bolbe puntra, ken ta kontrolá ken? Bo komo di anto ti biaha nan no ke bo bisa ku e persona ta rabia, pero ruman kiko bo ke mi bisa e pueblo no ta kontento, e pueblo no ta kontento. Mi ta haya Constantemente yamada, WhatsApp, mi por prueba ke WhatsApp ta. Mi por prueba bo ku e pueblo no ta contento. Pasobra, imagina bo, un cos simpel, un plachi numero bo no tin. Sí, awor Speed. Patrick, nunda e kos aki a bai robes? Ta no ta plachi number tin òf na sistema digital pa registrá i kontinuá no a traha proaktivo? Ami segun mi awoki, awoki ta falta di plachi, pero ta tin un tempo. No, bo ta falta di plachi, no lubida, DEMP no ta traha plachi. Ta un kompania privá ta traha plachi. Pero DEMP tin ku reik bo uit un papel pa bo bai na e kompania privá, bis'é traha mi plachi number A bintishete tres sero sero. E papel nan ta duna e. No, nan no ta traha esakta mas number. Ke segun nan, e lega tantu number, awor nos no ta bai mas. E fout ei nan mes Anto e anto. ambtenaar a disidí ke mene ambtenaar di douane ta permití e agensia importá e auto. Kobra invoerrecht. Kobra e 40% invoerrecht Of riba e auto. 50, whatever ta. E ta, abo ta bai paga bo kona, paga bo seguro, paga BBO, paga bo baina, torno ku bolbe. Ora bo yega pa bo registrá bo auto. Batranka. Batranka. Pasobra un ambtenaar ta bisa bo, no, no ta registrá mas. Si, pero mi tin un karta. No, mi no ta registrá mas. Bai, bai, nos a yega límite. Anto tòg mi ta kere ta momento pa hendenan ku ta. Awor, bo ta laga hendenan ke ta traha einan. E hefe si el a bira bieu, brother, pone sanger nobo. Pero bel minister. Minister duna komentario riba esaki? Minister ta bisa nada, pasobra bo di kaba el a bisa no, nan fix e, awor ke la bo, e mesmo problema ripití. Ke men, bo ta kada biaha bo ta kai den un buen buraco. E meun dem ta chèrchè su minister. No ta respetá minister. Nan ta respetá minister hustisia tampoco. Pasobra ta nan ta manda. Kora bon, ta nan a laga Mike de Meza ke por bira minister. Ke nan ta mustrando awoki ku ta ambtenaar ta disidí, ta dirigí e pais aki. Nan ta perhudikando e pueblo ku ta buska su auto nobo, anto bo no por subi kaya pasobra no tin plachi. Pero Patrick, bini e bek riba bo. Un bek speed. Ke men di ta gobierno den gobierno tin aki. Claro. Nan sa usa, nan sa usa palabra toko den toko, pero esaki ta gobierno gobierno. Ke men di asina poder impuesto tini anto. Godfried, e kos aki ta pasa solamente ora avp ta na mando. Paso mep, nan a korta nan masha ora gau. Papia malu papia bon anto. No, mep, nan ta, nan ta brinda un kultura di miedo den e ambtenaren ku nan tin masha miedo di gobierno. Paso e minister ta yega tap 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 persegui, bula kabes, manda kas. Pero avp tin miedo, no, bai suave, no, kiko, nos no ta mep. Awel awor. Awel, mi ta bai bus. Bai sega Geoffrey Wever, pidié bo number di auto. Awel, si ta, mi ta bai buska reaccion sega mep. Bai sega Geoffrey, yam'é, bis'é minister, mi no por haña mi number. Para bani patras ora e sali ku su auto. Bis'é minister, mi no ta haña number di auto. Yuda mi, pasobra nos tin simannan ta reklamá den enfoke. Minister ta skucha, minister sa ku na dem tin mal maneho i minister ta keda ketu. Pasobra, no, bo no bisa nada pa ambtenaar. Pero e pueblo no por haña auto. Banconan ta pega pasobra nan duna financiamento na personanan, cliente. E cliente bay bek banco bisa pero mi no por saca e auto for e agencia pasobra DEMP ta nenga di registra mi auto nobo. Ahora bon, no ta cuestion cu mi tin un auto, mi tin number A 21 21 21, anto m'a cambia mi auto di un Toyota pa un Ford. E ora mi ta bay mi ta busca un number ta con cambia. Sí, sí, problema. Cambia problema. Ta mi yu muhe cu no tin auto, Pero asina cu ta cumpra su prome auto, Mi no por registrá un Asina number mi por tin problema pasobra pa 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 registrá auto ta diesinco mainta, diesinco atardi. Ke mi wou bai mardugá, Bai mardugá par pa bai de un rei, number. pa bai un number. Diesinco so. Paso e ta nan ta cansa no. Ke men di Diesinco. ke men ke men di ta un servisio ku tin su propio reglanan pa for di gobierno. Pero awor mi pregunta ta, ta pa ken e komunidat aki a vota? Ta pa e e impuesto òf pa e minister ku ta einan na mando? Bueno, Mi e tin ta mas mando, ese pero e ta- pregunta e ei. ta laga nan hasi loke nan ke. No, pero señor, señor eh, Geoffrey Wever, m'a conoce dor como keda horas pará ta ward'é na aeropuerto algun siman pasá. El a dar un bou. Y el a baila gaba ta. El a dar un bou. El a baila gabi. El a dar un bou. Pero ba wak si nan ta bai pone atencion ariba e situacion aki di e ko di number. Un otro problema mas ku nos tin shownan ta na IMSAM. Ey, nan ta yama, nan ta yama Diescinco minuut nan ta keda na telefon ruman. Diescinco minuut nan ta keda na telefon. Ke men i tin hende ku tin pilo di preshon, nan pilo di preshon ta kabando, nan ta yama, anto nan no ta koy telefon. E bo yamada ta mas importante pa nos. Esei ta kontesta ku bo ta haña. Bo yamada ta masha importante pa nos. Pero, Keda pero na guarda. liña. Pero Te guarda, ora bo pero bo muri. muri. Lagi popa. Até na Anto- chance ta biba bo. Huh? Até na chance ta biba No, bo. anto, Pero bo sa- bo ta yamando un clínica médico pa bo pidi bo remedi, anto no ta bisa bo, bo yamada ta hopi importante pa nos. Pero keda na liña te ora bo muri. E mara, Jessica Brita, awor e persona aki, pasobra mi ta bisa su nomber, e ta un persona ku ta biba na Brazil. E persona ki yama Luis Herman, biba na Brasil, por ehempel, esaki ta un di nan. E ta biba na Brasil, yama Luis Herman. E ta un oyente fiel di nos tur dia, esei tin hopi mas ku ta fiel oyente di nos na San Nicolas, nos amigunan ta. Awe mi a topa un Heronimo Cruz, el a bin te playa, Speed, mi ta bin te playa mi kumpra piská. Pa bo sa, el a bai ku Jay saki piská, el a bai di mi mama, kumpra ki mete. Asina Sabaneta tambe, hende ta bai Sabaneta bin kumpra piská. Pero bo komprendé ku e pueblo ta ku nos tur dia den foki i nos tin ku para ku nan. Nos ta para ku e pueblo tur momento. Anto, e manera aki Luis Herman su píldora di preshon ta kabando. Anto, el a wara, e ta yama, e ta yama, diesinku minuto na telefon, anto e disidí ku e ta yama Seitar. Pasobra e di, e ta yama Seitar un rato, pero wak si e yamadanan aki. Ta pasa. No, si nan ta kobra pa e. Ah, si, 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 bèrdat. Claro, Seitar a bisa kon por laga. Si, si, nan ta paga, si. Bo tin ku ko, una be telefon, una be ku bisa bo, bo yamada importante, bo kuenta ku sa kore kaba. Na Seitar. Ke men, esaki ta tipikonan aki, nan no tin hende pa atendé telefon, anto nan ta pone bo na telefon diesinku minüt, bo no ta kohe telefon, ke men diesinku minüt di yamada bo tin ku paga, por ehèmpel den e kaso aki so. Kuantu kuantu ta pa minüt? Mi no sa. German por a bisa bo? Mi no sa, mi sa, bon, mi no sa, Seitar mester bisa kuantu ta, pero e ta kome ful bo karchi no. Si. E ta kome bo karchi. Anto esaki ta e situashon ku tin ku na IMSAM e ta un doló di kabes masha grandi mes. Un otro situacion tambe tin na BGD, control di gobierno. Caminda cu na BGD, despues cu bin covid, nan ta bisa bo, bo tin cu yama pa, bo ta yama, anto e ora ey nan ta bisa bo, si, si, keda tal dia na cas y despues bay traha. Ta arbo. Anto, pero ruman, Na telefon así ni? Dokter wak bo. Na telefon? No, esei no ta posibel. Awo, por ta bo ta bon pa bai, pero tin ora bo no ta bon tampoco. Mundo bira moderno, Speed. E dokternan di BGD ta AI. Ai, Jesus. Ta AI, Artificial Intelligence. Anto, bo sa. Via telefon nan ta. Nan ta mane e amigo di Benny sin vinger. Via telefon el a hole. El a hole. El a hole. Doce mil florin Anto e sa, el a hole como ta bon of ta malo. Anto di como keda tanto dia casa si bo bay traha. Awo, tin ora bo ta bon bo bay traha, pero tin ora bo no ta bon bo traha. Pero Anto e e ora ey bo tin cu wak como dokter, bo tin cu wak e pashent. Bo tin cu wak e pashent, Ya si. tempo di covid a pasa, ruman. Ke men bo tin cu haci control pa bo wak si berdad Godfrey ta bon of Godfrey ta malo. Pero ta nifica cu e control Riba e control no t'ei, pasobra mester tin un hende di inspeccion cu ta bisa bo cu dado momento bo mester wak e pashent. Si no bo ta sinta como medico di arbo of bedrijfsverpleegkundige gana placa por nada einan. No tin hopi, no. Mi ta spera cu nan tin bedrijfsarts mes, of arboarts, of hende pa controla, controlearts, pasobra na Aruba, awo ki nos a bira moderno, Godfrey, pero na Aruba ta e e Dokter di kas, tempo tempo, te mi ta traha karta manda pa bo negoshi bisa, tende, Godfrey ta malo, no ta bin traha awe, of ta bin traha maña, Godfrey ta keda tantu di. Ku tempo SVB tuma over, awendia nos tin kompanianan privá ku tin arbo i hendenan di bedrijfsarts ku por huzga si bo por traha of no. Pasobra por ta bo ta, por ta bo ta bon di salud of menos bon, pero e bisa e trabou ei bo por hasi. Bon pa hasiel no. Pero nan ta tu, pero baba con e bedrijfsarts di gobierno ta traha via telefon. Ke men, via telefon ta hole si bo ta bon. Bara, e liña ei, I bo ta bara, malo. e liña ta di sei tar tambe, tambe ta di baka karu beldo. No, ma tur no digo paga, ruman. Una bes ku Ke nan, men arbo tambe bo ta ka, bo karchi ta kaba. Ruman, una bes bo skucha otro banda, una papia ke tape, bo yamada important, ba manga kaba, so bo karchi kusa kore. Pasobra e meneer Ta ku su di karchi di Brasil, telefon e ta, anto e nan a kome diesinko minüt i kada paso minüt e Anto- mucha muher ta bole bin, e ta bis'é, Bo yamada ta masha Masha importante importante pa pa nos. nos. Pero warda un tiki mas, warda bo Te karchi ora bo kaba muri. i te ora bo muri. No por. Anto, bo sa, anto e de, pa mi double check lo, e men yama aceitarlo. E punta nan aceitar. Si ora ke yama IMSA ke ta diesinko minüt na liña, Si Brad arranqué foi su karchi. Roland Dame Cruz, se compo laga. Roland Cruz te dice, compo laga, ruman, a mi pa ayuda. Pa ayuda. Bai, bai check ku IMSA arriba. Bai na IMSA. Un di director si pa aña, pa luna nan caba. Anto ora bo bai nan, nan ta bisa, no, bo tin ku yama. Anto ora bo yama. Ora bo bai paden, nan ta bisa, no, bo tin ku yama telefon. Yama. Anto bo tin ku sali atrobe. Bo ta sali pafó, para den nan porta, bo ta yama, bo ta scucha telefon ri, nan ta keda sin kohe. Anto pasobra ki bo ta drenta den bo ta bisa nan tende ki mi tin mi por hala rosea mas mi dolor riba pecho nan mester atende bo. No porque ruman mi sa bo ta Aruba. Bon bini na Aruba Godfrey. Bon bini na Aruba. Aki no ta Amsterdam no. Wapa bo no bira malo. Jesus mi tin ku e avion leyendo. Di ambulance fly pa bai Damsko. No ta hopi leu hopi leu. Pero shownan prome ku mi bai kontinua mi kere djis korda bo un rato ku na kampion tin poko pargo fresco ku a yega I ademas di pargo fresco, mi sa, wak un rato no. Em, pargo, pargo fresco, nan tin piská kora di plato, nan tin mochi di mulato, nan tin konofes, mochi tuna. Mochi chicheibi, yega bo tin ku yega. Tin filet di piská. Pasa un rato na Kampion, buska bo piská. Pasobra kuaresma otro siman djaranson, kuaresma ta kuminsá i bo por keda sin bo piská. I na Kampion bo tine. Ya bo sa. Anto mi kier akorda bo riba e promé evento di street pa aña 2026 ku mas di 8000 florin na premio cash. Faya bo haya number 14. E ta bai tuma lugá dia 28 di febrüari na unda? Na Palo Marga. E ta bai tin Drag Mud Race, Demolition Derby, e último auto ku keda hente lo gana premio. I lo mira e akshon riba un solo dia. Dia 26 di febrüari ta bai tin Car and Bike Show i e úniko dia di inskripshon ta na Do It Center na Kamakuri. Einan e ta e úniko dia di inskripshon i ta den parking lot di Do It Center na Kamakuri. Yuca Restaurant a habri su porta patras di Royal Plaza. Patras di Royal Plaza e ta situá. Anto nan tin un kuminda tradishonal di Aruba, sabroso. E ta lugá ki ta nechi. Mi ta bai grab'é dianan aki paden pa bo wak kon nechi e lugá ki ta. Si abo ta traha den playa, anto bo ke dal un bon komí, Mi ta invitá bo pasa na Yuca Restaurant. Patras di Royal Plaza ta. Bo ta mira einanan y e ta net pariba di Bentenbali. E lugar aki ta nechi, un lugar bo por dal un bon comí y ta den e area crucero etcetera. Nan ta habri di diesdos or di merdia te cu area di dies or di anochi. Nuebe or y mei caba cushina ta cera, pero si bo ta ey prome kesey bo ta haya bo cuminda. Asina ta, no lubida. Princess Casino ta keda na Embassy Suites. Dies or di mainta nan ta habri, kuater or di mardugá nan ta sera. Weganan di bingo ta kuminsá diesunor. Ambiente yen rubiano. Esaki ta kasino di dos pisa ta. Sí, dòbel piso. Bin, tin drinks i snacks pa tur ku bin hunga. I ku ora bon apliká pa bo Royal Member pa bo kolektá punto. Pasobra 28 di febrüari tin un outo den wega i abo tambe por gana e outo aki. No lubidá ariba. E yudansa ku abo mester pa bo finansas. PKF. Bo mester di un eksperto pa handle bo taxes, bo belasting i finansas? Awel, tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi bou guia di ekspertonan den finansas. Servisio ku PKF ta ofresé ta Advisory Services, Tax and Corporate Legal Services, Audit Services, Financial Statements. PKF Ta simplifiká bo finansa pa bo konsentrá riba bo éksito. Dos ochenta, sero nuebe nobenta ta e number di telefòn. Roman Vrolijk ta warda bo na Piedra Plat. No kore outo sin airco. E ta kalor. E ta da bo mal beis. Drecha bo airco di outo. Bai seka Vrolijk Enterprises na Piedra Plat. Tende, si bo tin un Toyota Hilux di aña 98 pa 2002, nos tin condenser pa bo. No kore den kalor. Bo tin ku yama si hasi un sita. 741 28 31. Pasobra nos tin ku traha un lugá pa abo trese bo outo. Dikon? Pasobra nos no ta krea santana di outo rònt di nos negoshi. Bo ta trese bo outo mainta, atardi bo ta bin busk'é ku airco ta fria zuiver zuiver. Bo pasa dilanti Vrolijk Enterprise, bo ta mira outo pará einan anochi despues di sinkor. No, pasobra nan ta Mainta zòrg. tardi ta bai. Ma tardi ta bai. Ke men, pa mi bisa bo kon e trabou I ta ora bai. bai tardi, bo outo ta friu friu. Bai ku bo jacket. Anto nan mester pa traha tambe. Si bo ta un hende ku tin gana di traha i bo sa di airco di outo, bo por yama mi amigo Roman mesora. 562 40 42. 562 40 42. Esei ta e number di telefon. Pascal, prome ku nos bai ku Godfrey Kiko a bai kombersá awe serka Arthur Dowers. Minister di Husticia, nos tin cu felicita Marta Semerel, fiel oyente di Enfoke. Marta's Lottery. Bo sa ora bo pasa e ware, bo pasa MFA, wel bouche mate ey, bo ta mira un kiosco di bende number, caminda hende ta gana placa comprando number eynan. Bo ta haya Marta Semerel, 75 aña, e señora dushi ki a haci. Ke men E ta di Marta Lottery den Noord. I, i, en laga nos afó. El a trese un kos dushi kinan, masha dushi mes. Pa boso? Sirbi, so ta mas pa mi, pa Patsy, ku mi ta mas, pero ya nan skonde nan tur di nan gaba. Nan ku esun di mi Ah, tin mas? Tin bolo? Tin mas, tin bolo pa mi? Un bolaga, brother. Ah, mi ta kòrda riba bo tambe. Men, esun nan di ku di babo. Ruman, di karambola bo bin guia bo, bo ta den grandi. Na Hulanda si ki den sintá den banda di La Pequeña Compañía den kue mi bar atrobe e café. Bani Kovo. Na kue bo café? Botaniek, mi Botaniek. oficina. Niun hende ta hasi bolo pa bo. Bo ta wak na Aruba ki hasta bolo bo ta haya. Geen tart! Patrick, mi ta sa ku ora bo ta di bishita serka mi pa trabou, seki di bishita na mi drechi bo tabata Mi ta buska wak pa bo drechi. publiká. Mi ta wak bo drechi. Bo ta fastioso. Pero, Dede, pabien, Marta. Mañan tin selebrashon, Speed. Mañan nan a manda invitá bo. Godfrey tambe mag bin. Mañan mèrdia tin un selebrashon speshal tras di kas di Desiree Coronel. Weh! Bo ta kòrda Desiree Coronel? Hola, mi amigo. Poko di topé? Si? Si. Ah, mi tin Brasero, den sushi, mi tin masha tempu Eh, si si, wabo. si. Mi tin masha tempu si mire. El a bira mas bunita. Si, mi sa, ma wak poko tempu, pero Bon, kiko tin mañan? Bo ta blot papia di beyesa. Ki tin mañan? Ta warando riba. Bravo ta, Kiko tin? Bisa Ta mi, warando riba papia ku mi Enter. no. Ma neke kla pa bo ta invitá, pasobra mañan nan invitá nos tres pa un fiesta. Nos tres ta invitá mañan merdia tin fiesta. Na Rooi Afó? Na Rooi Afó. Pasobra mañan, Speed, por ta bon sa, pero pa awor bo sa, mañan ta hasi un aña ku DOW Aruba a sera e kaminda di dam di Rooi Afó i nada ainda. Awor lamentablemente hasta e kaiman di Rooi, di e kaiman di e Rooi di e kaiman di e dam di Rooi Afó a sali, anto skuch'é ta kanta aki, skuch'é ta kanta aki. El a kanta kaki. De lizard kaking. De lizard kaking. De kaiman kaking. Atención DOA. De kaiman kaking. De kaiman kaking. One year went away. You didn't do your job. You have one job to do, DOA. Ke, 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 ke. Ke, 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 ke. Atención, señor Gómez, director di DOA. Ke, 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 ke. Un aña a pasa. Nada ainda. Ainda e pueblo di Rooi Afó ta puntra si bo no tabata kla pa drecha e kaminda. Pakiko bo a ser'é? Awor bo a sera e kaminda i a keda sin nan por pasa. O si nan ta mira trabou ta andando, bashamente asfalt, reforsá e e e brug, nan ta mira bo ta move, bo ta karga pasenshi. Ke mi a ni jump up nan? Pero mañana ta celebra un aña, nan ta invita señor Gomez, director di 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 DOW, cu henter su comitiva, cu tur e rumannan Lu, Lu, pa bin cu corta tur, cinta. bosan tur bin corta cinta, mañan merdia, pa e caminda cu boso a cera un aña largo na Rooi Afó, cu te hasta e caiman di e dam di Rooi Afó a sali riba, Pa asina canta Lizard Kaking hunto cu Lord Lali. Esei ta caiman di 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 defunto Reggie Laclay cu ta biba e bandanan. Defunto Reggie Laclay ta e ta camen cu e a benta caiman den e e. E coisa den aña 80 90. Basta tempo sa. Anos ta mucha segun mi. Si nos ta mucha. Tempo tempo di Django Simon su tempo na por den diario. Cu tin un un caiman den e dam di Rooi for henter Aruba ta core rond di e dam pa busca e caiman. Mes cu e puma. Puma. Ta tin un puma tambe. Si, na un puma scapa fe. Pero unico cos cu tabata berdad si. Cu ta na norte nan na. Abo cu loco. Pero nan sa cu cantiga. Puma pa aki, puma pa ya. Puma. Panther, puma. Puma ta bo tras, si. Pero awor unico cos cu tabata real si tabata berdad ta e boanan. Eseinan si. No, no, boa, boa acaba cu tur coneu. Boa acaba cu tur coneu. A poco di un brother mi sabi cu tin coneu. El a caba cu, el a caba cu e, cu e, e loranan, pero awor aki na Parke di Kok nan ta produciendo mas lora. Si. Nan ta mas, pero mari para aparentemente tin hende ta hortando e loranan, no? So nan ta los, nan ta manso. Anto tin hende ta bayendo cu nan. Pero boanan ka los a caba cu prikichi. Lora, Coneu, a mi ta gai ku ta bai, nos a kubra, nos a bai na La Linda kubra nos kopet shete shete ku bintidos. Seis milime, seis milimeter. No, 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 no. E Jerry den? Si, si, kone, Sí, no, chikitu. Sigur ta pon, si. Chikitu. Anto, ami ku mi brother Rudy Kelly ta sinta dilanti kai Mike Kelly na Tangilanda, anto nos a ta train riba e bòternan. Ah, si. Anto despues anochi, e ta bin ku su pikòp bèrdè, ami ta para den baki. Tira Coneu. Bai, pasa riba vèlt di Primavera, pasa riba tur vèlt. Awor ki, di Coneu maru man. Awor ki mi no mira ni un coneu lo E boso unda nos ta bai, mai bai como mucha bai tira coneu, di ora bo pasa hospital. Bo bai ke arma di bo tata? No, ta pe tira mi cune. Temporada di bo tata di E coi shete shete ni. Si, si, Pero bo ta kore caminda di Hooiberg, sorry, di hospital bin ariba. Ay caminda bieu. Caminda bieu. Si, si, si. E ta tabata un mondi, anto ta tabata un hel. Un cero. Un cero. Ey, e tabata, barriga tabata. Si, pasobra djadomingo Nan ta pasa ku bo kumpra un McDonald's. No, tempu di McDonald's. Nan ta hiba bo Ritz. Tempu Ritz ta den. Aki nan mes bai di waf chikito. Waf chikito aki. Sí. Un 50. Westra. Un florin, un 50 pa un super. Pa bai poko dia bai buska un super, mi hera laga mi kartera atras. Tati, Tati Janiro ta hefe nan. Aha. Ah, Awe, pero, e pero tempo ta super, un super no ta karo. E tempo Na, ta na un- Ritz? No, na ta Ritz. karo. Un o un cincuenta ta tempo na ya, ora ta mucha. Anto, e, mi por sabe ruta fe cabeza. Pasa pa ni Eagle Beach, asina ta bin ariba ni hospital, anto dis pa woo, pasa de hel, Sí, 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 e, sí. Cerito. Anto, E e, dal. e área, e na tira, nos a tira coneo te anochi. Ah, Pero awo, awo ese bira, Ora- come, ele bira e golf course, no? Ah, mas aqui Ah, sí, denante. E nada bira- Pero, e- Pascal, este bem, o mesa, ya boto bem com o maior, não, bem visitar gente na mal no hospital. Anto, essa é a ruta que eu para minha casa, para minha Rio back, não? Anto, tem, a outra uma queda, que tem um oro para vai para Angro Corá. San Nicolás. E nada, mas tem um de com Da Bahia. Ah, sí, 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 E sí. Bahia. Agora digo duro, babo. Sí, sí, sí. Anto, Passa mira, por- stoma minha por arriba. prima um pouco Mas de- gente morreu, para uma matriz minha arriba, pero a nós stop. Epa, epa. Como é? Minta, ma, Pero laga pa- nos van para siguiente No. item. Corta aqui, van para siguiente Pero item. esse aí tá eh, lo que nos quer avisar. E papiando back riba e celebração de manhã, um, um vizinho te avisava que na mi auto tá na werki di passa rond, passo e bendita roi eita será. Passo ni e caminho alternativa nan, nan por a direita e corta mata. Tá rasca e auto dan stuur dia. A bisa dólares vai passar e diz, não, mas tá nada, mas tá um caminho chiquito, mas desviar, mas passa, mas chega. Ok, pero e caminho chiquito para desviar eita, Mr. tu na Sherry, mata e tá Mr. rasca o Sherry. auto. Que me esse é vizinho nan e Pero- banda da bisa. Pero Desiree, forma um gang, rale com ele, abre caminho back, mas é fácil. Sim, maar ze komen é wat peligroso parce. Que men é bruggen scheur of het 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 peligro. Tráfico no Pero si vos no por dreche, nunca entra, vai quedar claro. Quanto Aparentemente, tempo- aparentemente, ainda não basta. quer jala e caminho mais para boa. Sei lo que mais papi um parigente, não quer jala e caminho mais para boa. Que vem por um caminho mais, e caminho aqui, jale o dia mais para boa. Eu vou ser engenheiro, eu vou ser outro caminho. Holanda me vai então. Weg- en Vou vai waterbouwkunde. engenheiro na Aruba, Jesus. Maar ze moesten gewoon ingenieur in weg- en waterbouwkunde. Is hij Holandees, dat bon, denk je? Pero papi conosco, a botar essa ministro dólares, sabe? Então, Está, papi. está, não, não, é infraestrutura, está, Não, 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 não. É, vai que tu conta pouco. Dólares, não, bom, era vai que tu cobra, nenhum ministro que toma nada. Por lo menos dólares toma decisão. E outro não, não tem medo. Pero conta nós, como vai com dólares? Bueno, nos vai rueda de prensa seca señor Arthur Dowers, ministro que está encargado de Justicia, Inmigración y Naturalización también naturalmente. Y eh, pu tópico e punto da patata, un dinan seguro da patata, e último desarrollo en el progreso de un programa Junto pa Progreso. Ese tabata e programa que um, a Dimas. presentação mês de Dimas pa um, duna possibilidade nan pa persona nan ku a bini que nan seguro latino nan seguro están de Venezuela ku a llega aqui eh, país Aruba duna oportunidade ku nan por naturalizar nan mes of mejor dicho, Biden trayecto, y trayecto de naturalización, un cosa que dura bastante largo, no de un día para otro, voy por guardo naturalizar, pero at least começar com isso aqui. Então tem bastante reclamo, bastante eh, quejo, tem manifestação também, nós podemos compreender, hopi pessoa que está mal contento de aqui, e nós tudo de prensa também su pergunta, conta para com o grupo que aguardo ningasi nos assina dia 31, nanda para ter último um, oportunidade, dead, deadline de vence e Mr. Bay nang país back. Dat in comentário nang ta circular e rumor circular que nang lo perde placa que nang a paga caba na Dimas para começar que processo que uh, panang e dat in vários outros comentários e rumor da circular. Pero dado momento nós de prensa turco da presente por visa a azotar um, a um, um, senhor eh, titular Dowers com e pergunta que conta para. Ela visa que está actuar segundo regra na vigente e lei na vigente e que dado momento estão que a caia foto para sobra não por a passe screening, pero um candidato que sim a passe screening. E estão que não a passe screening aqui não tem ainda oportunidade segundo nos lei na aqui na Aruba para por apelar essa aqui e no momento que não apelar não por aí a testa e placa que não a paga na Dimas Beck. Até aqui é a declaração de titular de Imigração e Naturalização, senhor Arthur Dowers. No, tin, no, tin hende ku a den proseso di, di um, asilo, ke men ku nan tin status diferente, nos a bisa ku nos ta um, tene kuenta ku tur derecho ku hende tin. Anto, ei ku nos um, no, no ta tene kuenta ku esei. Loke nos a bisa ta si 40 klandestino, anto nos no sa ki dia b'a drenta, ke men bo hende por a bin tambe despues di e klandestino i bisa ku ta na Aruba 10 aña. Pero nos no por prever. Anto, sobre nos a bisa ku esnan ku ta klandestino den promé instansia no ta parti parti di e proseso. Ma bisa si, tur hende ku a apliká awor ku nan konsiguí pa drenta ta awor prosesá i nos ta duna un kontesta na final si ta positivo òf negativo. Si ta negativo, bo ta risibí bo e plaka bo paga bèk. Anto, esei ku nos a òrta bo sèn. Bo ta paga un parti chikito pa e administratie, bo ta haña bo plaka bèk pa bo kuminsá paga pa e permiso. I nos a duna tur hende ku a drenta klandestino e tempu aya e oportunidat pa nan por a bisa boso kiko si mi no tin niun fèra niun relashon ku Aruba. Sa tin hende ku drenta klandestino por ehèmpel ku ta kasá ku tin yu ku un hende lokal ku tin diferente kasonan. No ta asina ei i hopi di nan por ta asta pidi asilo pero tin kasonan ku maske ku nos bisa tin hende awor aki bo no ta haña un status ei bou di Hunto pa Progreso por ta asta lo bo tin ku sali pero lo bo por apliká bou di un otro regimen. Ke men nos tin ku tene kuenta ku henter e vraagstuk di di vreemdelingentoezicht ta basta komplikado dor ku tin hopi diferente kategoria di di permiso òf di forma ku bo por haña derecho. Dus no ta asina ei ku nos a sluit uit tur hende ku a ku a drenta asina ei, pero asta bo bisa tin kasonan por ta humanitario tambe, pero nos no ta asina leu ainda awor ku nos ta simplemente den prosesamentu den e kuadro di Hunto pa Progreso. Anto tin hende ku por ta ta wòrdu nengá i nan ta bai den apelashon i nos ta mira den apelashon tambe si tur kos a bai na òrdu i si no ta asina ei ainda nan lo por bini remarke tambe pa haña permiso. Titular di Naturalisashon i Imigrashon, kende ta señor Arthur Dowers den su deklarashon riba preguntanan hasi mester bisa unánimamente pa tur e prensa ku tabata presente durante rueda di prensa. Otro punto mester bisa di atencion cu e titular aki bini cune, cual ta cay bou di su cartera tambe, limpieza aki na Aruba. Nos ya algun rato pasa a dedica atencion, nos ta dedica na bario pa bario y e titular aki tambe ta bisa cu ta pone tur su personal cu ta disponibel pa yuda pa drecha e situacion aki di limpieza y bisa tambe higiena. Resientemente e mes tabata ta presente durante di limpiesa ku a tuma lugá den área hotelero kinan den área di Eagle Beach bai mas pabou tambe i kaminda el a konstatá ku hopi sushi ta wòrdu deponé nan. Tin kòmbersashonnan ta wòrdu realisá tambe ku e doñonan di negoshi na e sitio, esnan doño di horeca, pasobra e ta di opinion ku e establesimentunan aki tambe mester koperá, pasobra bon por laga personanan ku ta kumpra kos serka bo òf klientenan di bo por susha e área aki I tin di e sushinan aki ta wòrdu pone na kantu di e edifisionan aki mes unda e persona aki ta bishitá e establesimentu. Esaki di akuerdo ku señor Dowers kende ta amplia den esaki. Siendo dat man en macht awor aki un limpiesa einan. Pasobra mi tabata mira hendenan ta tira sushi, hendenan hasi un konstrukshon laga blòki ku santo ku tot tira riba asera, otro hendenan ta tin ku pone sushi aden pero nan ta tir'é na banda. Ku e ta bula plama tur kaminda, otronan ku tin un bari di sushi pero nan un shushedat kompleto dromheen, nan no ta hasi limpi. Gobièrnu a pasa awor ki hasi limpi pero nos a bai ta aserkando tur e komersiantenan tambe den área pa pidi nan pa nan koperashon pasobra ku si bo tin un edifisio anto tin kos ta krese kantu di bo edifisio mi ta kere ku bo ta hasi negoshinan bo ta gana sèn weliswaar bo ta paga belasting pero gobièrnu tin mester bin limpia kantu di bo muraya di bo edifisio. Nos a bai pidi tur hende pa duna un koperashon si nos tur Tur nos parti, m'a papia ku e Ports Authority tambe i mi tambe papia ku sèrto negoshinan, mi tambe tin un negoshi un rei parker pero un sushedat kompleto, m'a papia ku Elmar ku tin por ehèmpel un trafo a ese banda pa nos tur ban koperá i sèrto komersiantenan tambe a kaba bisa ku nan ta bai koperá pero mi ta haña mester hasi un apelashon riba e responsabilidat síviko di kada un di nos pasobra e bo mira e área ei ku ta trese asina hopi entrada. Pa komersio i pa e komunidat, mi ta haña ku nos mester poko poko kuminsá gana bèk e teritorionan aki limpi, pero nos mester tambe mustra ku nos tin kurason pa nos pais i pa nos lugá ku ta produsí pa nos, anto ban mantené esaki. Ke men un koperashon tambe di prensa, nos lo kompartí ku bosnan tambe e grabashonnan ku nos hasi den área, si bosnan tambe por kompartí esaki ku komunidat i hasi un apelashon riba nan pa nan tambe koperá. Señor Arthur Dowers, kende ta minister, el a duna su rueda di prensa den ora di awe mainta. Tin mas topico ku el a papia riba dje kual den transcurso di enfoke di mañan nos lo amplia riba esakinan. Sigur sigur. I shona. Sa un poco di speed nos ta bota ken a pasa un video di e bloki blauwnan ku tin pone woki na Eagle Beach ku ta bisa no no subi ku auto riba beach. Anto nos a duna elogio masha na gobierno, pero di pa bo sa na gobierno. No ta hende local. Pero nan sepa norte ya tambe. No, na, na Wariruri. Iberostar pa ke koi, no, no sa. E hotel Iberostar pone, e, e, e dan di comida bai full te arriba, te abou, tu camina, nan ta bezig poniendo, paso hopi problema ke koi. E auto ta gewoon jeep, gewoon subi, subi riba Santo Blanco, dus ta purbando pa wante. E constant tur dia auto chock. E turista no sa, nan ta yega baha ku outo, pai te te choke e outo. Nan ta mester bin ku takel wagen, ku kiko, anto nan a pone blòki ku ta bisa nan no, bo no drenta ku outo Pero einan. eigenlijk poli, amo mira polis ta duna basta hende kayente bou nan, nan but. Mester, mester. Pasobra nan ta para tambe kaminda no mag para den santo. I ta tin hende lokal tambe ku a meskos ku bo ta bisa esei, nan hasié tambe na Wariruri ku tur e áreanan ei pa evitá ku vehíkulonan, UTV, turista etcetera ta subi e santo blanku aki pasobra nan ta protehá e duinennan. I tambe nan a sera vários área na altura di patras di Lighthouse tambe ta kaminda ku nan tin e área aki e duinennan loke se yama duinen protehí pa evitá ku e vehíkulonan aki ta subi e área aki. Bo kore off-road bai ariba trankil pero no subi e santo blanku. Esei ta loke nan ta protehé. Awe mi ke felisitá Celeste Carasquero y Lucio Carasquero. Celeste Martinez Carasquero Martinez y tambe Lucio Carasquero. Nan haci 48 aña casá awe. 48 aña casá. E señor aki ta corre truck hiba santo, no? Señor aki ta traha duro, e cos casá. Y awe laga mi felicita nan cu nan 48 aña, pabien ta bin di parti rumannan, Hortensia, Margo, demas famia cu ta felicita Celeste awe hunto cu Lucio Carrasquero cu e celebracion grandi aki. Segun mi Lucio ta ruman Robert, no sa? Sí. Sí. Ruman Robert ta. Un pabien sigur na bosnan y lo mi pasa banda di Casibari, Cerro Lopez caminda bos ta biba pa mi busca un coy bebe na boso nomber. Ya? Ok Celeste, pabien pa abo cu Lucio cu boso 48 aña casa awe. Eh, nos ta bay sigui cu mas informacion. Eh, pero, ablief? Si, djis. Um, anto mi kier a djis corda bo cu na Botica Dakota bo por cumpra bo Oxi Plus y bo tin chance di gana Breakfast for Two. Biba bon, biba salud cu bebe Oxi Plus tur dia. Cuatro capsul pa dia ta rek bo bida. Primito Pest Control ta e raton matador. Bo tin problema ku kakalaka, forminga, raton, djaka? Bai na Primito su kiosko pariba di Subway of Nagico na Dakota. Ante ora ei bo ta keda kla mesora ku Primito Pest Control ku ta yuda bo i bo ta bisa nan kiko ta bo problema. Bo tin problema ku kakalaka, ku raton of ku kiko, ku djaka, nan ta bisa bo presis kiko bo mester i bo ta bai kuné. Bo meta hasi e trabou. Tremendo servisio nan tin. Tambe tin special di siman. Esaki ta na Lee and Sons. Sí, válido kuminsando ya kaba den luna di febrüari i kora bon ku bo por spar miles i redeem esaki tambe ku produktonan favorito na Lee and Sons. Habri di djaluna pa djasabra, shet or pa ocho or, djadomingu di nuebe pa tres. I dushi kuminda tambe nan tin pa bo. Nan ta warda ariba bo. Hunter Security, nos servisio. Disfruta di dje. Nos tin, por ehempel, security pa hotel, banco, condominium y cualke evento. Nos tin patrol services, nos tin bodyguard services, nos tin K-nine dog services. Kiben tur esakinan. Tuma contacto cu nan na 741 0155, 741 741 0155 p'e servicio di Hunter Security cu t'ey pa bo. Tambe no lubida riba Marichi Printing cu ta e cas oficial pa e shirt di King Lord Lali. Ah? Anto nan a pidi p'e e shirt en tey oficial y nan. Nan ta esun cu mag bindi. Bo ta e size nan small, medium, large, extra large pa bindi florin y double extra large pa bindi cinco. Kimen si bo tin un pedido grandi bo por mand'e tambe na e email di Marichi Prenten, yama nan 586 8989 y kla bo ta. Ta bai tin un anochi di karnaval, anto huntu nos ta lombra, huntu nos ta shine. Y esaki ta dia diestres di februari, di shete di anochi te ku diesunor di anochi. Entrada ta gratis, e location ta riba L.G. Smith, e kaminda Amstel Bright tin su pop-up experience, einan e ta bai ta. Tur loke wòrdu rekoudá, kaminda Kiwanis su bar ta, tur loke wòrdu rekoudá ta bai pa Kiwanis tambe. P'esei e Gion ta esun ku ta pone e ambiente e dia ei. Tambe si bo kumpra un kaha di Amstel Bright, bòter òf di bleki bo ta manda resibo ku bo nòmber i bo number di telefon via WhatsApp. Pa nan, na kualke supermerkado bo ta manda resibo ku bo kumpr'é na 592 5244 i bo tin chèns di gana dos kai serbes i un jug di Amstel Bright. Um, The Grand Fish ker akorda bo ku nan tin e special di Valentine, special Valentine menu. Ku ta bai ta lobster soup, calamar fried, lamb chops, jumbo shrimp scampi, ta bai tin dessert, Tur esaki na The Grand Fish. Dos ochenta diesinco diesinco ta e number di telefon. Peliculanan ta on tambe. Corda bon, peliculanan ta on na The Movies. Pa e sinta wak bo pelicula y disfruta di e peliculanan cu tin pa bo aya na The Movies. The Movies ta ey pa bo. Paskel, nos ta bay continua. Corda bon, bay busca bo pisca, bo mulato, bay busca bo pargo. Bai buska bo konofes. Tur e piská fresku, filet di piská. Awe kampion tur lokura. Hendenan ta bafi San Nicolas, Sabaneta, tur kaminda rònt Aruba pa buska nan piská na kampion. Paskel. Papiando un rato bek riba e asunto aki di e dam di Rooi Afó, of e area di dam di Rooi Afó. Ta ki yo? E un amigo di mi ku ta bibi banda, el a manda mi, e di ku mi Patrick konta. E muraya di dam di Rooi Afó tin mas ku cuarenta aña gescheur. Ami ta bibi banda i i ta i ta kaba den e dam ei. E kaminda ei no lo basha den. Ta un hende a saka un portret i e kos a bai viral. Pero basta, pero basta aña e tin kibrá kaba. Entre tanto nos ta komprendé ku awe mainta señalá por lo menos dos miembro di parlamento kanan di banda, Carlos Bermudez di Nort i Clifford Heiliger. Awor nan tur dos ta konosí pa ta krítiko. Awor ban wak si nan ta bai kritiká Baba Herdé i Deo Way. Ranka Baba na su orea. Bisa Baba, eh, ora bo tin un chèns, no minister, ora bo tin un chèns. Un aña pasa kaba, pero tuma bo tempo, ora bo tin un chèns, tres anta. Anto wak si bo por laga Deo Way bin drecha e e brug i e dam di Rooi Afó aki, pasobra e área E pueblo ku ta bibi banda ta disgustá. Nan tin un aña ku nan mester tuma rutanan alternativa pasobra e kaminda será i niun hende no ta riba dje. Ke men awor gewoon ser'é i lag'é. Un ta trech'é. Anto e ruta alternativa ku ta pidi e públiko, e pueblo pasa ta den mal estado. Matanan ta krese riba dko, kaminda di santo, un no a drecha un ruta alternativa ku bo ta bisa bo no ta sinti falta di e pasada aki riba e brug. Ke men nos ta keda pendiente na kualkier momento nos lo haña e promé informashonnan for di tanto parlamentario Carlos Bermudez ku ta e digno representante di Bucurui i Nort i tambe Clifford Heiliger ku tambe sa di e ku ta atendé ku e asuntunan aki. Nan ta dos ta konosí pa ta krítiko i ban mira kiko ta bai sali afó For di e nan bishita awe mainta ta awe, ta un rato pasá nos ta papia riba e tópiko aki i pa kasualidat nos a komprendé ku nan tabatin nan, nos koleganan informá nos ku a señalá nan awe den ora di mainta na e brug aki. Ke nos ta pendiente pa nos departamento di operashon pa laga nos sa kiko Carlos Bermudez i kiko Clifford Heiliger ta bai bisa despues ku mañan mi no sa por, of kisas nan invitashon, Speed. Por ta nan a invitacion pa mañana merdia, pa mañana merdia nan bin Anto celebra. nan a bin wak e area pa seguridad. Pa seguridad. Bo mester Advance team. Parlamentario ta. Alan Goede style. Advance team a bin pa mira pa e fiesta cu tin mañan. Pa e pueblo di Paradera ta invita DOW, invita minister, parlamentario nan pa bin celebra cu nan mañan. Paso e pueblo di Paradera di fiesta. Paso un aña pasa, mañan ta cumpli un aña cu DOW a bin cera e caminda. No a traha riba dje i a lag'é pará asina ei. Ke men ta one job to do i a un premio speshal pa DOA pa e bon trabou ku nan ta hasi. Un aña largu kaminda será te ku e kaiman di e dam di Rooi Afó a sali bin kanta kakin di Lord Lali pa kòrda tur hende ku mañan ta hasi un aña pero ta karnaval. Ke men e ambiente ta sigui pero tin karnaval, tin kaken, pero DOA ki dia bo ta haña un chèns di drecha e kaminda ei? Nan di ku Dowers tambe kore den su bario. Di, Dowers kore den bo bario di Dakota paso hopi sushi riba tratuar. Kantidat di outo sin number riba sera, te asta boto tur kaminda. Hendenan mester kanda riba kaminda ku peliger di wòrdu gedal pa outo. Esaki ta hendenan di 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 área Dakota ta bisa pa Pone ordu mesora, por fabor. E conferencia grandi di Bon Comun a laga cosnan bon atras di parti di hendenan cu mandatarionan cu a marca historia entre otro na Hulanda. Anto den e kaso aki Balkenende ta un di nan ku tabata tei na e konferensia aki komo invitado. I durante ku nan tabata tei el a duna un deklarashon ku ta importante tambe pa nos trese awe pa e komunidat di Aruba. Awor ku el a bandoná Aruba pero el a laga un mensahe bon atras riba loke tabata e konferensia di Bon Komun. Adelante. I think it's really a great conference because this was a moment of inspiration. The common good is always a very important theme. And today we've seen a combination of theory and practice. I must say I really enjoyed all the signing ceremonies because this clarified that something is really happening here on Aruba. So inspiration for others, also worldwide, uh, a great conference uh, and a big compliment to Mark Eamon and his team. It is important because you can talk about sustainability, you can talk about values, you can talk about the common good, but the question is, what are the difference? What will change? And I think that Mike Amon has showed that it's important to change. Uh, and you must have a practical approach. That's also what I learned from the people who were attending the conference. They had excellent questions. The questions were about what to do in practice. So this is also an, an, a conference of implementation. Uh, that's my conviction. If you see what's happening here on Aruba, that's not only relevant for Aruba, it's uh, uh, relevant for other isles here in this area, but also wider. Also in the Netherlands, I think we can learn from each other. Uh, you must join forces. When we talk about the common good, that's not only isolated, an isolated issue for Aruba, it is in fact uh, something that has to be realized worldwide. This, yesterday I had a fantastic uh, uh, visit to all the initiatives. I learned from that. And I had uh, also some experience in South Korea. The same happened. Also a big expo event and that was inspirational. And that is what we've seen here today and yesterday. There are a lot of initiatives on Aruba and that is really the change we want to realize. So I'm very happy with it. Esei pues ta señor Jan Peter Balkenende, ex ministro presidente di um, Hulanda y cu de caso aki um, tabata presente, ta un invitadonan na Aruba y a keda impresiona cu henter e proyecto aki di e bon comun. Ayera den ora di merdia, net durante Enfoke, nos a informa bo di un situacion cu a presenta na Aruba Airport Authority, na aeropuerto Internacional Reina Beatrix, unda ku un dado momento e prome señal tabata oyentenan ku siguidornan ku a informá nos ku brandweer i auto di officier van dienst a sali ku urgensia for di Tanki Flip, manera ku tin un kandela grandi i un rato despues nos a haña informashon ku no tin kandela sino tin un alarma di Un alarma ku airport a aktivá pa un avion ku a lanta for di Aruba pa Boston i ta regresando bèk i un rato despues a drenta ku ta un bommelding. Ayera den oranan di atardi, banda di sinku ora si mi ta ekiboká, e aeropuerto a habri bèk, dus aeropuerto a keda un par di ora será ku tur konsekuensia ku mester a desviá avionnan, avionnan a keda pegá. Ayera nochi e aeropuerto di Aruba a drumi ku un kantidat rèkòrt di avion riba su plataforma, kos ku no sa sosodé nunka. Manera bo sa, nos tin segun mi niun avion no ta drumi anochi na Aruba kuminsá. Awor ki mi segun mi tin un kopa ku ta yega dies ora di anochi, ta drumi anochi na Aruba pa bai maya mainta. Pero normalmente nos no tin avionnan ku ta pasa anochi riba plataforma di aeropuerto, wèl ayer anochi ta tin full house. No no hay kama pa tanta hente. I mas prome ku esei, binticuater ora dot com a informá den forma eksklusivo, pasobra nos so por haña notisia den bo mesa ruman, e kiko a pasa. Lokual ku a pasa ta ku un turista, un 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 guest, un pasahero bayendo bai kas, sintá na un stul rei number tres di JetBlue, a bai koba den e lomba di avion, bo sa bo tin koba por tira shushi koni, pero tin un un papel, un poster geplastificeerd asina aki, ku ta naba informashon di den kaso di emergensia, bo tin ku habri porta di exit, ku kiko, kon bo ta sali, anyway, kos di security ei. Anto, el a bai sak'é, i ora el a sak'é, a resulta ku riba e koi nan a skibi, There is a bomb in the bathroom. Anto e meneer a yama e e e stewardess of steward y el a bis'é kiko el a haña y esei a bai informá e kapitan y e kapitan a disidí ke no bai tuma niun riesgo en ta bai kore bai bai bula kuater ora y binti minüt di Aruba pa Boston ku un indikashon ku patras tin un bòm. Den su den su baño. Y el a tuma e medidanan necesario, el a dump fuel y el a baha fuel na Aruba. Aki na Aruba e departamento di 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 busca bom di polis a activa mesora. Nan a bai a bordo, nan a busca rond di e stoel tres ey, nan a busca den baño. Mester menciona, por ta hopi di nos sa, ta bon pa señala cu aeropuerto di Aruba, esta Aruba Airport Authority tin su mesun K9 team. Nan tin nan mesun cachonan canino K9 pa entre otro busca explosivo. Ke men ayer e cacho a saca su placa, el a haci su trabou, el a nan a bay cune a bordo, avion a el a busca full avion, pero specificamente rond di e stoelnan, rond di e baño cu nan ta bisa of e bañonan, pasobra nan a bisa there is a bomb in the bathroom. Awo cua bathroom? Tin mas cu un den avion, tin biaha bo tin un dilanti y un patras. Nan a busca den tur, nan no a haya nada. Pero despues tambe nan a bay papia cu e pasahero. A resulta cu e homber cu a meldu ta un adulto mayor cu tin no un, no dos, sino cincuenta aña ta bin Aruba. Bo mes mag rai su edad. Cinco, esaki ta su cincuenta aña, aña binti binti seis, ta su cincuenta aña que ta bin Aruba. Que men, e ta bin Aruba fin aña diesnuebe setenta i seis. Y e ta un bombero, ex bombero, awor ta cu pensioen, pero ta un bombero di hopi trayecto, hopi aña, te kaba cu pensioen como bombero na, na, na Merca. Y el a splica polis cu ata mi ta un homber serio mi ta, mi ta bay co. Y ora no por a saca afo si ta e dia ey nan a pone, si ta dianan prome, como kiera cu ken ta bay coba den e coy security ey di e e pamflet ey. Ke men ora cu e companianan di limpieza ta subi avion, nan ta busca si nan a tira prop of papel of of cup of resto di coy den, pero nan no ta bay coy e e coy security lese wak kico tin skibi riba dje. Ke men bon sa si ta awe, si ta ayera. Si ta un siman, si tin koe por tin un luna skibí kaba bo no sa. E ori e avion a keda i despues a keda di regresá. Mi no sa si ta ayera kaba. Ma wak ku anochi tin hopi avion a drumi na Aruba, pero den oranan di atardi lat ora ku ya kaba e avionnan a kuminsá subi i baha na Aruba ku aeropuerto a habri, E minister encarga cu aeropuerto pero tambe encarga cu transporte, esta minister Wendrick Cecilia cu ta tin diferente reunion henter dia cu e directiva di aeropuerto hunto cu aviacion civil y otro entidadnan, polis, esnan di calamidad, Rino Hermans, pa asina por tene su mes na altura di ki ta pasando y pa tuma decisionnan pasobra cada rato mester a rek e nota cu ta bisa cu aeropuerto di Aruba ta cera y pa cada minuut cu nos aeropuerto ta cera Ta kada minuut ku e cash register di nos ekonomia ta será. Ke men ku tur konsekuensia ku esaki tin. Ke men e minister ta hopi kouteloso sigui konseho di ekspertonan pa tuma desishon ki ora ta sera, ki ora ta habri i a logra pa habri nan dado o na un ora ku tòg bo por a saka e algun buelo por a bai ainda. Tambe bo tin e situashon ku si e buelo dura demasiado na Aruba i a bin ku un crew ku e crew pasa su tempo anto e ora bo bula mas. Pasobra ta tanto ora e piloot por traha y e stewardesnan, stewardnan por traha. Tur esey ta tin. Pero minister papia era tardi y conta nos con a bay minister. Awe merdia nos a wordo notifica cu un vuelo di JetBlue cu aproximadamente 182 pasahero a bordo lo ta regresando bek Aruba pa un medida di precaucion relaciona cu un incidente di seguridad. Na momento cu e avion di JetBlue a regresá bèk Aruba konhuntamente i den bon kordinashon ku e diferente outoridatnan a ehekutá e proseduranan i protokòlnan di seguridat. Esaki a kondusí ku nos aeropuerto a paralisá operashon i a sera temporariamente. Esaki a kondusí ku buelonan no por a Bai y buelonan no por a baha akinan na Aruba. Djestres buelo cu tabata biniendo direccion di Aruba a worde redirigi pa Boneiro, Corsou y San Juan y nos a worde notifica algun rato pasa cincor di atardi cu aeropuerto di Aruba a reanuda su operacion cu aeropuerto di Aruba ta bek habri pa ricibi buelo y y trafica tambe e diferente pasaheronan pa nan por yega nan destinacion. Nos di nos banda kier a gradisí tur esnan envolví, outoridatnan envolví pa atendé ku e insidente aki. Henter dia awe nos tabata tin bon komunikashon i kordinashon ku nos CEO di Triple A, Mister Johnny Anderson, pero tambe direktor di Departamento di Aviashon Sivil Edwin Kelly i diferente otro outoridatnan envolví i nos por bisa ku na e momentunan aki. Kosnan ta kanando bèk den direkshon di normalidat. Tin algun delaysnan ku a okurí pa motibu di insidente. Pa mitigá esaki, CBP lo ekstendé su orarionan ku nan ta atendé ku nos pasaheronan te ku ocho or di anochi pa garantisá ku tur esnan ku a wòrdu afektá pa e insidente aki por yega nan destinashon sano i salvo. Ku mensahe ku nos kier komuniká ta un mensahe di trankilidat ku nos aeropuerto ta habrí, a reanudá operashon i kosnan ta bayendo den direkshon di normalidat bèk. Ta Minister Wendrick Cecilia ayera den ora di atardi lat despues ku a bira konosí ku aeropuerto a habri bèk. Rumannan, gasolin. Gasolin a kabia ki Minister di Finansa, Asuntonan Ekonómiko i Sektor Primario, señor Geoffrey Wever ta anunsiá e preisnan nobo di benta di kombustibel entrante mañan diesun di febrüari di aña 2026. Gasolin unleaded premium ta bira 213.6 cent pa liter ku ta un oumento di 2.9 cent pa liter, kasi tres cent. Diesel ta bira 192.9 cent pa liter ku ta un oumento di 4.4 cent pa liter. Kerozin ta bira 181.6 cent pa liter ku ta un oumento di 6 cent pa liter. E prijsnan aki ta inkluí BBO, BAZV i BAVP. Esei ke men ku tin un oumento, no ta grandi, mas o menos un tres cent, pero e ta un oumento pa diesel ta 4.4 cent, ta pa taxistanan, esnan di karga, trucknan, por ta tin un oumento chikito, pero e ta oumento. Kerosene si ta bira 6 cent, pero ta paki hende ta usa kerosene ainda? Ta komo de? Pa laba lugar. Pa laba pieza, pero. Pieza. Pero e lampi kerosene no tin mas. No tin mas. E tempo ya, ni, ni para di flambeo no usa, e tempo ya ta kerosene bo ta usa. Sí. Pero ni esei ta existi mas. Pero, y mi no sa si nan ta importa kerosene tampoco ainda. Pero segun mi kerosene bo por kumpra den bleke, e ta bin asina kaba y bo ta kumpr'é den un dje hardware nan. Y tempo ya bo ta us'é pa laba kwashi ke kone, hasi limpi, kita verf, etcetera. Pero mi no sa. Abo ki tempo ya bo ta haya hende ta bende, nan ta kumpra barí, e truck ta pasa, anto bo ta kumpra na kai hende. Así? Sí, sí. Bani laboratorio mi nan pa trae la fama. Ta tin un meneer um, ingles, anto ta tin su barí, anto nos ta bai kumpra keronsin cerca dje. Anto e ta bende bo ti keronsin, asina, ta tin su barí nan, anto e ta bende bo pa boter un galon of un liter, asina ki. Um, laga nos felicita Shakira Toro awe, ta yu di Milda. Ah, sí. El hasi aña, no? Sigur, no? El hasi, no, así no. Em, em, Shakira Net- Toro hace 26 aña, Net- awe. Na net mi tita, konta kon mila di yu chiquito asina aki. Permitimi pa mi manda un, Eto un otro yu. sunchi pa Shakira awe. Um, Sa ki otro yu. No, sa ki otro hende, se ta na Hulanda. Um, ku a hasi aña, pabien di bo tata i tambe di bo mama Milda. 26 aña, dushi edat i tur kos bon, hopi salud i gosa hopi awe ariba bo cumpleaños. Tambe kier a trece esaki dilanti caminda cu na awe dies di februari famia Alberto i Barcelo de Alba di Utrecht, Hulanda i na Aruba ta di fiesta pasobra nan yu nieta, sobrina, Malia Elisa Alberto a kumpli kuater aña di edat. Malia ta un mucha hopi lif i nan ta enkantá ku su harí i bunita sonrisa. Manera bo ta wak nan. Manera bo ta wak. Nos tur ta deseá Futuro reina. Malia hopi amor, bendishon i felisidat. Un pabien, sunchi pa bo dushi I tur kos bon awe ku e selebrashon di bo kumpleaños, kuater aña, un dushi un dushi bunita edat, kresiendo i ku hopi alegria. Tambe, anem a bisa awor ei, e hendenan ta manda nos e videonan, por ehèmpel, di e zinknan bentá abou, mi ta spera Yonchi no a por yega einan ainda, pero mi ta bisa bo dikon aki rato Yonchi no a yega, pero esaki ta e zinknan, bo mi por mira nan, ta bentá abou ketu bai. Anto pa bo sa ku nan ta benta ei bou, pero Yonchi ta na altura, Yonchi Kok, e rei di Dakota, ta ketu bai pendiente pa yega einan, e no yega ainda, e tin motibu pakiko e no yega einan, pasobra el a bai tras di un ladron di outo ku a hòrta un outo di Dakota. Hesu si. I polis i Yonchi bai tras. Yonchi Sam Sam ku Alá, tambe di Dakota. Tambe di Dakota. Men, Alá ta e seguridat nashonal di Dakota. Anto Yonchi di polis. e polis. Alá yega sin niun punto di rosea asina. So wai keda na kaya ta. Esaki ta un ladron ku a hòrta un outo den Dakota. Polis a kore su tras, yonchi mes. I nan bin. Para tras nan. Halando rosea. Bo ta wak e bariga grandi grandi asina ei. Ban di Maria College nan bin para e ladron di outo kia. E yonchi di ku ne niun hende un ta hòrta outo den Dakota, kampion. Aki ta politie en dief. Esei ta Bani Maria un rato pasá. I nos ta tei mesora, 24 ora, huntu ku Alá del Orbe presente pa asina kubri e ladron di outo aki. Normalmente nan ta hòrta outo, joyride outo, anto polis no ta gara nan. Pero nan no a konta ku e astusia di Yonchi. Yonchi, ku awor ke ta na telefon pidiendo pa nan manda un jug di awa. Pa e ta cansá. E por lo sea. Y mi ta kere si ta tin coremento tambe e otro polis lo core paso Yonchi lo core den auto. Den auto. Pero esey te rumannan. Shonan ta binti pasa di dos. Y ainda tin yen cu e haci awe. Mi tin reunion awe tambe ke mi tin un par di cos pa atende. Pero nos ta contento cu di tabata hunto cu boso awe trobe den e noticiero di Enfoke. Nos ta feliz cu bosnan. Nos ta ei pa boso, ku ta masha importante, nos ta ei pa bosnan, kiko problema ku boso tin, ku boso no ta haya atenshon p'e, tuma kontakto ku nos. Nos ta handle nechi nechi pa bosnan. Pues hopi danki pa kere den nos i pa laga nos informá bo, entretené bo durante oranan di merdia asina aki. Pasa kampion buska bo piská, no lubidá, ta tin awor tin tiki djampou ainda, pargo tin fresku. Konofes mulato, ta tin algo di dorau, brazí, chicheibi, tuna, filet di piská, ke men probechá pasobra kuaresma ta bai yega, piská ta bai skarsa pa bo sa. Paskel? Pasa un felis atardi i nos invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos mañan mèrdia n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan si Dios kier. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awe na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo zeta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Pa Norte bon tayer. Sinti e energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Durante Carnaval, percura pa bo keda bon hidrata. Bishita web Aruba su Water Station pa refill bo boter di awa gratis. Godito ta warda bo na playa na Vondelaan 6. Dianan di parada di mucha, prome di februari, Lighting Parade, shete di februari, y parada grandi, dje di februari. Y atencion! Nos ta na San Nicolas Tambe, na Bernardstraat 235, durante Parada di Mucha 8 di februari, Parada di Luz 12 di februari y Parada Grandi 14 di februari. Awa, bo motor pa Carnaval! We famale carnaval no tiene Ta Seita ta bo conexion Den 72 Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Share your Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Eating Pringles, tasting nice asina. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share your Pringles in this bacchanal. I gana 200 dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon ba hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Drink responsible. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.